Po te wala wantu ma le whaloalo e le tāpo inga, si o tātou tūtū lai, a o mori mori mai o la sā wha mori mori.
Yes,
Mapu maia I whale nei, lōrua sā le aula, ma Sunema Fuiavailili. Sā tangaloa, e whainga tā le mamalu. Pa ia o ainga, au wā Samoa, māo tō tauranga, leo wā whe Tu roi langi, male moe se fulo langi o le ati tangaloa, e a fio e lona langi tua se fulu, e pepese ai ke rupi, ma se rafi, ma le au angelu. Leaula, wa whao whale, le mata ngā luenga ma le tāpuainga. Lea wa tō ai ele, ma whanua, o le ele o le vanu o le aulo tō whinga. Lea iai o wau nese, a fio maia, susu maia, tala mai o ao, se i o tātou a leanga whatasi, e ala I le whana e o whamalama, o tāpua inga I le nei whia. Tātou tāpua I atu I le atua. O le lii o lo malama ia ma lo uola tanga. O ai ea se o te whewhe ai. O le li o le malosi o ia o lo uola. O te matau ea I ante ai. O le mea e te nofo ai. O le atua o le whababau lea. O iou lalo ifo a o le whababau. Amen. Maia o e anganga paia, le anganga o le ponto ma le ata mai, le anganga mātou te iloa o na vai tunuina lau pumoni. Ma futa maia, e na nea ai le tāpua inga nei, wa mātou te tālo tuai nei. Amen. Tātou vi atu I le tua I lona vi inga wa saunia e le au fai pese sini, a mai a lea, ia ona saunia lea le sunga I le li foi au ia au tama le talo sanga. Lua sfulu le vi inga o le atua.
O tātou tālo sanga, tālo le whawhitai, pātou senga, ma mamoli atu nisi o tātou mana o i le atua. Tātou wifo ma tālo i le atua. Le atua sili sili e se lo mātou tamā e whapavau. O oe lava o lo mātou malua papa. O le olo mo aso whaingatā ma lo mātou malosi. O lo mātou whesoaso ani sili e sili o na lata mai i taimi o le vai vai. O lo lava alofa ua sili atu nai lo le oti ma le tuunga mau. Ua mātou o atu i o luma i le nei tūla ona o le sauninga whale ainga mo nai o mātou mātua peleina i a le aula ma Sunema. O se tamā ma se tina alofa i a la whanau. O se uso o se tua fine o se tua ngane whai ainga le lei. Au se tamā ma se tina matua fo i tonu o mafutanga whale kalesia mai e masani. Mātou te whawhitai atu i lawa whio, awa e ui lava o lo o uwhitia a ingana lua, le matanga luenga ma le kalesia i le ao pongi sā, ona o lo bana aupa ia i au auna. Mātou te whia whawhitai le soifua o nei mātua, mo la au nanga i le matanga luenga sinoti le kalesia ma ainga. I le tele o au mea lofa mataleni ese, sa e fua i ina atu ia te ilaua. O lea sa la whaunga ina, a wā le tautua ina o laue kalesia, whapea ma ainga. Whaftai tele le atua, mo la winga tau sa fia ma le toa file mu. E loto alofa ma o la anga le lei so se tangata. Mātou te whawhitai ona o nisi o ainga sa whai malanga mai. Whawhitai mo le nei awanoa ua mātou maua. Mātou te whai tāpua inga ai ma le paia i taitai o sinoti taitasi Australia nei. Susunga i toi ina. Le au whainga luenga paia le atua ma o lātou whalitua. A inga wo mai masani. Ai mai sei mātou ua mawhai o na mātou poto whātasi. E sili o mātou loto whawhitai, le tongi ola na e saunia e ala ia Jesu Keriso. Ua ofo ina mailo na soifua pa ia ma le ato atoa. Ina ia whaamangalo ina ai a mātou angasala. O lona maliu ma lona toi soifua manu malo mai le oti ma le tuunga mau. O le manu malo whaatasi lava lea o lau whanau whaatuatua i le lalulangi. Pe a whai mātou te talia Jesu Keriso i le salamo ma le whaatuatua a whamau. Ia i lau whio le vi inga ma le whaanetanga. Nei se i o i le whaavavau. Le atua alo whae. Le atua o le alofa muti vali. Mātou te whaamaulalo atu i lawa whio. Ma tau tino atu lo mātou lea o ngā ma le angasala i luma o lau sila whanga pa ia. O mātou solia au tū la whono pa ia. O mātou le mua i sa ili i lo malo ma lau a mitoni. Whamangalo fo i le aula ma Sunema ua e amia. Ia tafi mala o la mala, whainga malanga. Whamangalo mai mātou uma. Awa ua vai lo mātou ola moni mau atu i lau tala lelei. Ua mātou le whaamaoni lo mātou wala awina. Ua whaatumutumu lima le whaatinoina o tiute matofi. Ua na ona tā ua i mātou o auna i lau whio. Ai ua lea tangia lea i lo mātou ola i aso taitasi. Ia lofa ma whaamangalo ma whaamama mai o mātou sese ma angasala uma. E ala i le toto pa ia o Jesu solo mātou ali i mano mātou whao. Mātou te tuuina atu le mātou i whonga nei. Ma te tano atu i lawa whio ina i e whaamanuia mai.
Whamanuia I taitai o sinoti taitasi Australia nei whapea tina o sinoti. Sunga I toi ina ma o lātou whalitua. Le au whainga luenga pa ia o le atua, ainga na lua whapea ma le kalesi. O se taimi whainga tā lea, ona o mawhutanga mawhanawhana ma le vāwala lata. Ua motu sia whaafua sei ona o lau wala au pa ia I nei mātua. Ia iai pēa lau whaamaisenga, ma le anganga whaamawhanawhana o lau awhio. Ie ua poto poto I le nei a fiafi. Whapea I lātou o lo tangi mai ala, ma tāpua I mai atunu mamau. Ia tuto ina pēa e lau awhio le loto tele ma le whātua tua ato. Ia o lātou finangalo ma loto. E te le o tu ulafua ina I mātou. Olo o e tau aveina ma si itia pēa I mātou I o awa lofa ma le mawhanawhana. Le nei vai tau o whaanonoa. Whamanuia mai I na mātou tāpua inga nei. Ia tāwhi mala le whainga malanga nei mātua. Ia maua so la no whoanga tū mau I lau mālo e whawawau. Whamanuia I tāpenanga uma o lāto e aso. Ia iau au whamanuianga e le ngata I le au whainga luenga pa ia o le atua. Whapea ma ainga na lua. Sau se taimi mātou whalongolongo ai lau whi au whamawhanawhana e ala lea I lau au auna tōwhia. Ia whaamana ina o ia e lau wanganga pa ia. Ma ia tatala ina fōi o mātou loto ina ia mātou talia le whi au o le whaolatanga ma le alofa tū noa o lau awhia. La mātou tatalo lea whaatasi ai ma tatalo lea leo le tangata lava ia. Mātou te tuu ina atu I o luma. Ina ia whai ai pēa lo lava finangalo ai aua lava o mātou loto. Ai mātou fia tatalo whaatasi I le tatalo na e aoa o mai. Lo mātou tamai o ina. Ia pa ia rasua. Ia wha mai a se mātou le aso nei mātou mai tau. E kamaro ia te mātou ia mātou sa. E o mātou foi o mātou whamaharo mātou. E o ala ia mai ia te mātou. O foi te ina I mātou I whaso suno. E ala ia I mātou e rai ia. O ai o me mālo ma le mana. A toa mai ina I whāro. O le whaitauina o whiongpo ia o le tātou tua. Tusi whaitau me le whiwhinei, mua le tupu ma tāu koe lua, o te whaitau me le mua e tāofi le koe whā. Whakafonga mai e whetalai mai o le tātou ali. Wa lata na poe o ti ai tā vita, o na whai ai le māwaenga mlo na tali o Solomona, wa whape atu. O le a o walu le alo le lalangi uma, ia e whamalosi, ma ia e whatamatane, ia e tausia fo sauninga le ali I lo tua, ina ia savali o nala, ia tausia sauninga, mana polo a inga, mana whamsinong, mana tūla whono e pei o na tūsia, I le tūla whono mosi. Ina ia maria I oi mea uma e te whaia, ma mea uma e te whaasangsanga I ai. Nei a whātu mawina le li ila na whionga le I whatalai mai ai I atia, ua whaapea mai. Pe a whai e tau si e au wha nauru la tō wala. Ia sāwa wali I au luma ma le wha maoni, ma o la tō loto a toa, ma lo la tō manatu a toa, ua whaapea mai o ia. O na le motu lea lo ngafa, le nofo ali I o Israel. Wha malama wha malia le tua, le whaitawina na whiong pia tu mauia te ia le nevi inga, e whawa vau lava. Amen. Whaie mai ale nei pese I ona so o lea mā tātou mō mau
o le au fai pese le lamosa ostro ia o le teimini nei o loutou pese a mai a lea ia ona su mai lea mo le mau o lenei fiafi ma le fa'aloalo malau atu tatou tutula'i ao fogaina le pese le kalesia
Moimoi. Sau ni ngai dei fiaf. Watu le wanoa. Awe, uato I tua vai, wao, au lupe sa seu sila sila. So foi le moa na uli, le vaatele, sa fola wai lo tatou ainga. O la au tele, la au mafala, sa faa malu malu ai, ua mafuli ma o ia. Ai whawhetai wa tū lima I le langi, ma tuta le atua, la o lua whaatama sali inga. O le atu o toia whaangelu le whati, sa ma mamalu o le nei tai au. E le ngawhatia E se whamatalanga. O te le whaangota sa ngole foi, pe o te tō vaea le upenga. Awai e le onge maa le sami. Ai tauina o wha poi wha la au tui wanu, ma au wha pe atu. Tulo, tulo, tulo lava. I le suafa man malo Yesu Kiriso, le tatou wala, le tatou pumoni, ma le tatou wola. O te ofo alofa, ma whaafeilo ai atu iei. I lau sunga le taitai o le sauninga ma lau au waa. Whaatalo whaatu foi I taitai o sinoti taitasi, ma o tau palatua. Susunga I toa ina whaatonu, ma o tau palatua. Le paia I le au whaingaluenga le atua. Mamalu le sinoti, o pulenga ma matanga luenga, ainga ma wo, Samoa wa potopoto. Ma lo le soifua, manuia, ma le langi e mama. O lo ingoa, o Sunema, Sauleonge, Loretta Yese. O au, o le wi o le whanau o Fuiavailili le Aula ma Sunema. O na whanau mai loa le teine leo o Milanetsa Malisa Fuiavailili. Ua ave o ia ma pepe po le wili o le mātou a inga.
O le aso lava na whānau ai milaneta. Whai mele tala o mātua ia te au. Ia saulo ai si atu le tato pepe fōlea, ma ave le fale, o le atsausi tato le teine lea. Ia mai le aso lava na, se ia o mai le aso na maliliu ai nei o mātou mātua. Ua vea lava le tima i tai leo milaneta, lea wa atoa nei le se fulu walu tau sanga, ma wi o le whanau a le aula ma Sunema. O aula, o le pele le mātou tama. Ai matua le pele lo matua. O le ana lea wa fina ngalo tasi ai nei o uso matua whawhine matutua. O te tula i le pōnei, e whaise tala po se moli mau le mātou tama. Ia Fuiavailili, tautali, le aula, sa umani awha ese, a ke rise Fuiavailili. Awa e whiu ale awa e ngā matutua le e whaapele si o mātou tama. Ai whai mei ale mātou tama o au. E tele mei a talo lo tina ma le vaenga le ia te au. Ma whai mei e pele au lo tama. Awa o te so lo tama lo ululi. Ai whai mei le tala lo tama. E to te whiu lawe whai talo la wafine. Ai pito sili au na au le leila wafine ia te oto uma. Ia o le mea lewa pele ai lo nei tangata. Ona lo au le lei. Ai lo le fia au le lei lea maa sali na lau ai au le lamatua. O le mātou tama. O se tama e sili o na pele i mātou loto manganga. Awa foi. O se tama na tausi mātou le wha maoni ma le alofa. E lei whaapele mātou ni tupe po ni mea ai. Ai na tausi ma whaapele mātou i awhionga pa ia le atua. O le mātou o langa atua. Me le teimi na mātou lai tia se i o lawe le aso na ave ai la ue le whale mai. O le māsani o le mātou a inga. E whaile lotu le tae au, lotu afi, ma le fono te talo e whai umai le whale o mātou mātua. O le mātou mawhtanga ma le mātou tama. O se mawhtanga e mawhana whana te le lava. We were very transparent in our family. E whaasoa mai, e whaasoa atu. We always had discussions and we were well aware of everything that was happening with each other's lives. O le mātou tama, o ia lava na whaingaluenga, ai nofo le mātou tina I tausi mātou. Ma le tala lo tama, e le sili atu ni tupe, pe atupu mai se whaalawelawe I a oto. My mum stayed with us and raised us while my dad went to work. He worked multiple jobs to put us all through school. Malona tala ia mātou. Ua lava ia e whaingaluenga I ngaluenga ma mawha ia. Ai tau mawhai pēr o tō lea onga. He never wanted to see us to see a day in hard labour for work. He said it would stop with him, and it did. Ua I uma le manuia mātou a onga. Ma mātou whaingaluenga uma. O na whai mei leo si o mātou tama. O le a retire loa. Ai whato a 50 nao ana tō sanga. Na mātou whai atu ei. Pe uma ua vave ona e retire. O le 15 tau sanga e retire I le tangata. Ai ata si mātou tama. Ma whai mei a mātou. O le a ela tō au ngā. Ana lea iau. So te le whaingaluenga. Ma maua tūlanga maululunga I tō ngaluenga. E te taula ia mātou le whanau, o na whaingaluenga, ma whaatino uma me whimana o ai la ua. O lea na mali liu wā o mātou mātua. Ai na mau atua ma whale su e bank card o whale marita, wa na oa ma la ua le whale mai. O le lua e fesifulu ma le lima, na mao ai ma lua. O le teimi muamuan lea na
o alo e se ai mai o mātua. E whaalua no o atu lo te mai o I mālua I le tausanga lava na e tasi. E asi atu mā ua, whapea salu ma sale walasi au I whale ula. Even though they had a lot of things happening here, and Rita and Fale would complain, he always found a way to come to see us when we're in Samoa. O le tausanga whaina na mai umei e mālua. Ana taunu umei loa au tama mei Samoa. Au le asu sa lava le na whaatu e le mamata Fale I whewhiu re whakasa. Na ofisili isi o tōlua. Po le ale mea wa wawe whaatu e le mamata Fale. O le ale I maua sana nganwenga. Ai whamei awa tama. O le mea lava na whai atu e lo tama e whai. O na whaawa ulea o a onga awa tama. Ai o toi alu e whai nganwenga. A whai lani sao ngā mea le mata au lotu le I Fairfield. O te sawa a whai lo tama. E a meini ana I a tonga. E mawha o ngā ina. Awa o ia na whai mei e whai le mamata whai. Ai o le whiawhianga na o mā mātua. O le mātua wo e wha ngā le ola mo le ngaluenga le atua. So te tapenanga po le metotisi po le e whakasa. E mātua ngā lulu e whaatasi umai iei. A too much lo mai lo dai le metotisi. No whai atu lea. Ia o au leo e whakasa. E le whaini mela I a mātua. O na ata lea si o te mama whai mei. Be metotisi be e whakasa. Whai whaatasi umatatu saonga. O le atua lawa e tasi. Ia ma umatua ia ma lo tutongi. I le whaingo ana taulanga le metotisi. Ina ua manga lulue I le ekalesia I Ostro. Na whaatu e le matawhale o lo te mai nei Ostro e whakasa. A whaila ni matutau langa po ni sui ngā tupe. O na saulo lo te mama lan tupe. O na o whai atu e lea. A mei se tupe na e whaalawa e lo tau langa. A whamei lo te mā. O a ea nei mea whapea. A o whai atu. O oe ana e whamei. O le tau langa e sau whaatasi. A wao le atua uma e tasi. Ia ma uma mai e ma le tutongi o si teni o Rita. E whai e o mea le lotu. Na le whio lo tina e sue. A wao teimi ume sue. O lo iei I le mawhale I Ostro. O na o te mei e lea lo tina ma whai mei. E te alu alu foi I Ostro. E sau e whapea mei wale e sau tupe. Tau sanga lua a fesefulu ma le 5. O le tau sanga na mua na mai eisi o mato tama. I le heart attack I le November lua fesefulu ma 5. Ai na toi whaafoi mei le atualo na malosi. O le tau sanga lua a fesefulu ma le 8. Na toi, he had another heart attack. Pau a leo le Jamie. Ua wala awa tuai lo te mai ati au. E tū lo ngā luenga, au sau e tau sina ia. Na o nawa mei a le aso nā, ma o sau, ma tau si ati ia. E tolu vai aso na whaata o te lia ina ia le whale mai. Ana te a mei lo I tua, whai mei, ia toi alu e whaingan wenga, o le te le tā mea le pia whai. O le tau sanga whaina le lua fesefulu walu. Na whai mei ei fō mai. O le mato te mā, e le aulia le kirisimasi o le nā tau sanga. Ai whawhetai le atua. Na ia maua pēle mā losi. E whaatino mai mea na ia fia mana o e whai. O le mā whai unga ma au tama. O le whaunga whaiwhi au whaamaoni o salu ma sale walasi. Ai meise le whaunga milaneta ilona tama whaile high school. O lo tama e pele I lo tama lo whanau. E pele whaile lo matua lo whanau. Na mau mei I Ostro.
Ai telea o na lolotu mai le mawhanau le whalesa nei a Ioelu. Te tala lotu maa, e mao e whailenga luenga, ai awane i whaalawe lawe atu ai mawhanau, awai o le ula vale i o lo whanau. I le vai aso lea na awe aila ue le whale mai. Na mao me lo utina le asunga fua, a le tala le fo mai, wa mai si o mato tina, wa susolo le ka nesa i lona tino. Ma ua maua foi e ia le koviti. Na mao meila ia le asunga fua na. Awe lo tina le fale, au tango tapena lo tama e awe i Austria nofo ia maua. Ma tonu atu lo le fale, o whamatala atu lo tama le tala le fo mai lana whai mai. E le tangi la lo tama whapewa ma ilo tina wa solo ka nesa. Ai wa tangi lo whai atu ai, o wa mawal mato tina le koviti. Na walula i e tua, au sau i luma, wa toe sola mei i la whale mamam. Ai o le aso na so ai, vili atu si o uso le rita, ma whai atu, whamei au, o te sau, wa a mata, ngā mai si o mato tama, ai wa whia manao foi o te alatu le whale. O le mato tama, e mo i ana maua le koviti, a ele i maliu o le koviti. Na ave o ie le whale mai, na whai o na suesuenga. Au no vili atu loa le aso so ai o whai atu loa lela o latu e piti mai e mai le whale. Au lona tala, e whia loa po whia o ie le mato tina. The doctors called us and asked if he can go to surgery. To please ring my daughter and ask her pem whaatanga ngā lue whailanta o tonga. Awa whātu iei, po la fo le mea watoi vili mai iei, o lana tala i a mātou, e awane ave na iei, e whaisana ta o tonga. Ai o langa vinga i a mam. Nā luei, e whailanta o tonga. Ai toi vili mai le fo mai, au tano whamatala iei, that my dad will be okay if he sees my mom. Wa te ile fo mai ilo whai atu ei, ile botu le iei lo tina, ai whai mai le fo mai, o loa o atu ei lo tima. That they're lying down next to each other. O te loa lava, o lona lofa il matotina, na ia tama whai maua e se awala e o lava il matotina. A le mea e whawhitai al mato loto. Na mato sao tsonu whale mai, ma whale merita. Na mali liu lama nei o mato i mato lima. O lea lau o la whainga malanga. A leo tu mei lana whanau la vale yama ua e tausi. E ui lava ni ti ngā. Ai mato te whawhitai pēr, ma vi ia pēr le atua. Awa o tele o tau sanga na mato mawhitai mane o mato matua. Mato te whawhitai tele lava. I la wo ma a inga, na whai masia si atu i la ua. My parents spent every day honoring God. And we like to believe that this was God's way of honoring my parents, was taking them to rest together. Ai ole a whai ula umoli mau, I nei toi manatu ia.
E lo lotoe ua mo'o. Pe a e whiliua I mai ma lau fue ma lau to'o. Ma lau ula fala mumu toto. E tangi le fatu ma le ele. Pe a ma whawhau atu ei ate o lua mātua pele. Ui lea e pule lava le sili ese. O meia I nā mua atu. E le ngalo o lua I o mātou manatu. O le a teu mau I o mātou fatu. O a o lua awa onga ma le whaasino manga. Tau tua le atua ma lofa I a inga ma so o se tangata. O le a whapea lava o na mātou whaia. So far, Mum and Dad, ia tu I o walu tātou wā. Tātou wala le nei o langa. Ai tu mau pea o lua I o mātou nganga. Manu ia le o lua malanga. O te manatu, wa uma na whawheloa I le pēe la sauninga na sanoa I le whaletua. E o te tūla I le awa tele ma le whaaloalo, e whaisa o whawhitai le atua, o na o uma atua. O lo ingoa, o Milaneta, Melissa, Fuiavailili. O au o le whatua o uma atua, e sili o na pele I lo loto. Whawhitai le atua, ina o ia fua I mai mo au ni mātua e pēo lo tu mama lo tina. O vea ia le nei awa noa, o te whawhitai te le lava ia o lua mama dad, me o ma lava sa o lua whaia mo au. Whawhitai a o au, whawhitai whaasino, whawhitai le alofa whamatua alofa moni. O te whatu e se fo e mama dad so o se se. O se whalonga tai le tātou mawhitanga. Whamangalo mai au. O mea umasa o lua o ina mai au e alai le whaawa wina o aonga. Whapea whai tuana ina le lotu o le ao whaia. E mana tua pea o lua o mātua peleina. For the past 18 years, I've lived every single day with Mum and Dad. The past 3 weeks, 4 have been the hardest 4 weeks without them. This is the first time I've stood up here without Dad sitting at the back giving me a thumbs up. And Mum staring at me to make sure I say everything correctly. It's not going to be the same, but I thank God that they're together now, that they're at rest. And I thank God that for bringing them together and taking them together, because I don't know what they would do without each other. I thank them for loving me every single day of my life. I thank them for doing the most for me always. And I thank them because they showed me how to love God. They showed me how to serve Him. They took me to church every Sunday, even when I was sick. Monday, Wednesday, Friday, best is on Saturday especially. Sunday morning, wake up at 6 o'clock. Now there's no one to wake me up. But I thank God that He let Dad come to my graduation
to have one last thing with him. I love you, Mum and Dad. You're always in my heart, no matter where I am, no matter what I'm doing. Ia mana wea le loa malanga, Mum and Dad. Ana Yesu, Amen. Ia whatala whātu, pa ia mana mamalu le awhia, o le awa mua atu le mole mau, o lo so lai titi, whapea whaile wi o le mato ainga i a mila neta. O te tū lai lava ma le ngatete, e tautala foi ma le whai tete, a wai le whai ngō whia no o soli le whangatia, ua malu maunu. O te whapoi a whai lofisa o tui manua, ia pa ia sau ngatā, ua e mapapa a au i le maoto le atua le nei aso. E mua lava o te matau tia whatulo, tulo lava i le sua lau sunga le taitai le sauninga. Le pa ia ma le mamalu le au whaingaluenga tutofi a le atua, ma o tofa le tua. Tupu matamali'i, ai maise le whaafale upulonga. E le ea le whale oto i a inga uma o si o mātou ta mā. Whapea foi a inga o si o mātou tina. O wō ma au mea mamai, o uso pele i le tala lelei, o te whātulo ma whātalo whaatu. E muli ai te whātalo le matanga luenga pele, le loto, o le whatu a tole o na i o mātua. Le susui lau susunga tausi matanga luenga yo elu le ati o, ma le whale tua ia avea le ati o. Ma le whanau, le pa ia lasi mata whale taitasi, e o lava i nei whanau pele. Le swafa manu malo Yesu Kiriso, o te whatulo ma whatalo whaatu. Le loto maolalo o te whape atu ai, whaftai su mai, matala mai a ao, tātou te sami whātasi, le aso fia o nei o mātou mātua. O langi sau tua whawha i le whaasaunga o ao, wa tō ai nei le timu, wa tā ape pāpā, ma ua pou liulingia le nuu, e ka le sia, ai meite le nei a inga whaavavau. Tā lofa, ua lilo mamau atu le waai le mōli o le ava. Sa emo mamau atu, sa whai ma whaatonu ala mo mātou le whanau. Ua pua oa atu maunga, ua punitia le whatuau. Sa usu se wai ma sa ili mafua le tau afiafi. Ua whano ele le masina, o ewa vanga pe agili mai e tala noa, na whautua mai mo le ngaluenga. Ui o lea, mātou te pese le pese le whatu pese e peru. Na whapea ane nua e malo le ola tinga, matuta inu le leile tawhianga, ma e malo, whai mai. O e lulu seito maloi mata, la tau te sele ina ma le alanga fia. O le olo o alu atu matangi whano, o lo ave seito e lulu e foi mai lava ia ma le alanga fia. O loo au mai ana fusi seito. Ua onge le ngangana. Ua sola foi manatu. Ua o fiu e mawhauwhau. Pua ngā whea tonu e amata e se moni mau. I le nei tu la, a wao le upu moni. E alu le nei a fiafi o whaamatalatala winga whaangalunga tā, o ngaluenga whaamatua lofa moni. Ma le au nanga sa whaia i mātua nei. I le ka le sia, o le ainga i Samoa, ai whapea foi Australia nei. Ai mai se foi oi mātou le whanau. O au, o sale wālasi salu. O au foi,
e lona tolu i le whanau e to o fitu o na i o mātua. O lo manga lulu e ai nei le matanga luenga i alo fau i Amerika Samoa i le ekalesia me tutisi. Ua tolu nei tau sanga ma masina o vala. O se taimi ugu i lava le nei o le mawhai ona o mai e hasi mai ma whailoai. Ona o whainga tā nei o lo o whianga iai ma le lalolangi. Ona o wha mai o whainga tā i ala o whemalanga inga. I le nei vai taimi. Ai o le mea mautinoa, e pei lava o lo o mātou no nofo whaatasi. E tala noa i ato uma, e le misi fo le vala au atu, e asi atu, ma tala noa, e whautua mai fo i le ngaruenga. Le atu wai, o te whawhe taitele i au mea lofa sa e whaanga wa aina i mātua nei, i le tamau a inga i le tino, ma whau, ai meise loa nganga pa ia. Sa whai mai o la whasos, sa whai ma o la whasos ani sili i teimi mai tu waso, e vai ai. I le au nanga le kalesia, nuu a inga ai meise mātua le whanau. Whaftai tele le atua ini mātua le leina e au mai a mō mātou. O ala ngaluenga le lei uma lea ua mātou sapi ai. Wa o mana tuai upu whama alosi ale apostolo i lona atali i whale anganga o Timoteo. Whai mai, wa o tau le taua le lei, wa i uia tau le tau sinonga, wa o tau fi le whaatua tua. Lea tuai, a uma ona mātou whai o se ngaluenga, e whaapea i lava, ma le loto whaamaua lalo, o au na lava le au ngā lava i mātou. Ai tuina atu le vi inga ma le mamalu i laua fionga. Dad, Mom, o mai ia i nā o le upu moni, ua malia le loto, ua malia le anganga. Ia o luanga luenga le lei uma sa whai mo mātou le whanau. E ngalo ea whapewhea o lua, ua misia lava o lua. Nā ona sa afi lava ma momo i ni mawhitanga whāwau. Ai pule tu tasi le atua. A wana fua ina mai e le atua. E ave ese ina fo i e le atua. Ia whaamanu ina le swafa ma malu o le atua. O toi upu e le atua atu. O toi upu e le atua atu i le lio le sā. Le atu wai. Whamangalo se au nanga o le atua na i o mātua. So la ua se tautua o pa o papa, whamangalo mai. Awa e poto lava le tautai, ai se lava le atu yama. O te toi whapea atu, i le paia lasi o le sauninga. So le au whaingaluenga paia le atua, whaftai su mai matala mai o a au. Le au whaingaluenga ma whale tua. Whaftai le alo lofa ia le aula ma Sunema. O te iloa e iei teimi e la avale se tala le tamane. O le tatalo wha mole, wha ngalo na i o mātua. O le awhoi se mea ua mawhai le au na mātua nei. I le matanga luenga ai meise le ekalesia au au. O se mea ua mawhai lo la mādosi, sa whai lava i le mea ngatai le mawhai. A wao le wha mua lea, o le ekalesia e sili o na pele o la loto. Ia mama ia le langi le tapua i ngā mātua le ekalesia ma le laulau le konferenisi, sa mua mātunu e mamau, le nofo asea ma prestene o uso, i sinoti taitasi, le au whaingaluenga pa ia ma whale tua uma, ia wha manuia tele le atua, le pa ia o sauninga a inga ma Paula wo ma au mea mamai, ia wha manuia tele le atua, le matanga luenga pele i sini nei, lau sunga le tausi matanga luenga ma le whale tua, ma le whanau, ma tā whale uma e o inai whanau, ia wha manuia le atua, o alofa anga o mātua le sinoti le awhionga le ali seo asi tisa lenga ma le whale tua, le whailau tusi ma le whale tua le au whainga luenga ma le whale tua, ma le sinoti Amerika Samoa,
O alofaanga foi o si o to lua tulo le sosonga le ali fefe au masiama o matanga luenga I alo fau o lo whaafafonga mai nei le nei sauninga mamalu whaatasi ai ma whaamanuianga I sauninga o mātua nei. Dad, Mom, whawhetai tele lava ua mali atua ua malo tau soifua ono Yesu. Amen. Tai lava mo le vanua whaadua I lau sunga I le taitai o le sauninga. Ia sui lau sunga I le taitai o le sauninga. Ia lau sunga I le tausimitanga luenga I sini nei. Io elu le atio o Daniel. Pa ia o le nei sauninga I ona tūlanga whaalupeina. E ua ou tūlai I le hava ma le whaalo alu tele. E whaisina moli mau pupu. Ia I le māmaftanga ma le awhionga ia Fuiavailili. Po le whetalainga ia le Leaula. Ia ma le tina ia Sunema. O se whaupunga e mawhai ona whaamatala ai ia nei mātua. Le Leaula ma Sunema. O tangata sa au foina o la soifua mo le atua malana ngā wenga. Tangata o le atua. E le ngata I tutonu o le ekalesia Methodist. Ai whapena foi le whakasa. O te manatu o le tautua o le Aula Sunema I le ekalesia Methodist. Ua loa masilafia. Ai o le a ngai se whamatalanga I nisi o ngā luenga le lei sa whaatino I le whakasa. Sa whamatala mai e le toi ina I se tasi aso. Sa whau o ia I le tofi ti a kono le kalesia I Sandringham I New Zealand. I lalo le waainga o le sunga I a seunga matupe. Sa vea fo'i o ia ma whailau tusi le ekalesia I Sandringham. Sa ngalue I le tofi lea mo le sifuru tasi tausanga. Ai le imalanga mai Australia nei. O le aso sifuru tasi Iulai I le lua afe lua sifuru. Na mao si fea ngai ma le ekalesia I Austria. O le aso sfulu lua I Iulai. Lua fe lua sfulu. Le mātou whainga lotu mua. Na whaatu ai na ta whale. Sa awai le tele o pokalame e whai el mātou pūlenga. Pe o le pokalame o le eseta. Ia ma le Christmas. O ia fo'i na ao matusia ia le tala mo le tala o le Christmas. Mo le whaatasinga o le mātou pūlenga. Ia tele ona le au waisi lo matua. Ia ona sa whea ngai mamai o le tino. Pai ane ale pa ia ma le mamalu o tātou sauninga. Pei ona tā ua e si o tō lua. Ia. O ia o le pele o le tō ina. Ai pe wa automatic fo ia unu le vana ai metono ia onge ia wo ai metono ei wa vane ale pa ia tatu sauni ia fa pena fo I lo fa nau ia o teine ia o si o tō lua onge
me se foi lasima marita. E se leanga ia le whaingo nei ia auso toina. O le a lava le mea o lo pisa ai. Ia e pei e le langona. Iwa. E lea mana ia tele le toina mea whai e le toru lea. Ona e pele lava ia te ia lama whana teine. Ia peia o ma ua lama whale. Ia le tau mawhai ia. Ia o isi aso a o avanoa ia. Mai a onga ia mei se fo taimi na ma le o ai le ngaruenga I osu. Ia tele au vai aso te saumo vau nei va neale pio ie au mai e au le toina ma te o mai nei ia ma fai matala ma ia tele ona fa matala mai lana ia le taimi sa ia ngalue ai lalo le wa ainga o le toina ia seunga ma tupe ia mai se foi toina ia o whailangi wholanga ia tulimanu, ia whapere tina, ia o whaftaimo awanoa ia le au maua, ia tele o afiafi, ia a tāloa le ono, ia o mao I le laua le aula, ia o inae tele na whai ein mātala ma, e whaasoa mai le ngā ruenga, o le tangata ua lewa o na tautua I le kalesia, le ata I le kalesia Methodist, ai whapena fo I le whakasa, leo te whaftai ai le atua I le tele o tausanga sa whaasoa mai ai ma whesoso ani mai le tamaya, tia mai se fo I le ngā ruenga o le atua lewa, ma iai, Ua alu nei vai aso o whaalongo I tala e winga si o mātou tamā. Tele ngā ruenga sa whaatino. Ia o se whailaunga le lei. O se tangata e toa le loto. Tangata e tautua loto. Tele tala. E eile whaupunga lea Papertani. Behind every good man is a strong woman. Te iloa e lilo ile sila fia e totele. E se le fautua le leo le atina. Le ngata I le tamā e mei se foi a mātou le whanau. Ia. O se tina alofa. Ia. Tina e fautua le lei. O te whaftai fo I le ia le sunga ia suru ape. Ia. Tapu fua le swafa. Ai o le tasi lea o ia whailaunga sa tele ona. Ia mafuta masio mātou tamā. Tele ona whaamatala mai mea o loo. E mwhai ona mātou whaale leia I le ngatuenga. Mea e lilo I le waai o le whaiwhi au. Ia ai leo loo tau ave ina le whailau tusi ma le te woloa le kalesia. Ia leo te whaftai tele atu ai I le sunga I asuru ape. Ia mo le maftanga sa la uama si o mātou tamā. Na tu e whai se mātou tusinga ingoa I le tausanga lea lua sun matasi I le masino au kuso ai lewa o tolo. Ia I le tausanga nei. Ia
ai na whailo miti ana po. Ia o le toi ina na latu. Ia le aula. Ai o lai wha sino mai le drawer. O lai ai le anga dressing table. Ia no walu loi le tai ao nei o wa ai le drawer. O wha pea o le wati le iai tonu. Lai mana o le toi ina o te. Ia tu moa. Ai tua o lai iai tusi wau la aulia. Matu wha moimoi lea. Ia o lo tusi ai ia. Ingoa ia. Vane a tau pa ia matoma mai. O pou niu la vea. O salanoa. O tupai. O nasa. O leia taua suru ape. Seo mangwhangai. Ma fuiono. Ia. Tua tu wha pena. Ai o te ofu. O te ofu. Ia, vane a le sumai o taitai o sinoti i Australia nei. A mai se fo i sunga i toina. I toina whatonu, a mai se fo i le pa ia lasi lasi o le neisau ni whaafitai lava mo le avanoa i a manuia le neisau ni whaafitai. God is good. All the time. Leila tua. Taimiuma. Lo wangangai. Pamanua suia ia ioha. Mele. Mea umfoi o tonu ia teo. Pamanui lon suafa ia. Ai o te lei whaia sina moli mau mo. Si o uso whapelpeleina. Ai mumo lava na ufasa lofa. La fionga ilisea tamal sinoti. Pape foi tinal sinoti ni sa ukwelese. Pape foi na ufasa lofa. Ile tamal sinoti, mal tinal sinoti, ma ile sinoti malosi a kunselani. Ia pape foi na ufasa lofa. Le tamal sinoti, maltinal sinoti, ia mai le sinoti malosi melpone. Ia mai se le paia lasilasi, o tama, matina, malolo, manu malo. Sau whainga malua le kalesia. O te whaalo foi. I tausimitanga luenga, papea o lato faltua. O te ai mai se foi le paia ma le malu o whawheangainga. So se kalesia o potu mai le ne aso a fiafi. Ia wato sa awa sa uninga whale ainga o le aula ma Sunema. O te whasalo foi i paia lasilasi o te mali in whai launga. Ia ai mai se lava. O wo mau mea mai se yo lava le whanau ia le aula Sunema o potu mai ia ai mai se fo i o whaatonu to ina o le kalesia e whakasa o tato potu le nea fia malo soi fua ia malo langi e maa ia wa o le uso o te maitai lo Sunema wa malanga o te matua ia teia na whanau Sunema i le aso fulma lua o Januari ta siiva li maono la stonu ale na whaelo na whanau ia e malanga le sifulu lua i le po lava lea o le aso lulu na atua ia ilo na ono sifulma le ono o Sunema o i al to iva al whanau o to sfulu. Pe on sisila iai, i o tuangane, i a to tolu mātou teini.
Ia Sunema foi. O so avalu iai e whanau ua maleu. Ia e tau mai ai I. O tue o aolu ne tau talatu. Ia masio tuanga ne lai titi le I Hawaii. Ua le awai mai o ia. Ia ona ole lockdown o lo tatou whenga iai nei. Sa whanau Sunema I whale ula I le ofisa. A o whaia o ngai lo tamā, o ia lo tamā ma lo tinai, I le ofi I sus palauni. O le ingo foi leo Sunema, ia atonu o silfia leo Methodist, I o le whalitua leo o le stoi ina foi leo fasu ese, Sunema. Ia iei lo na ingoa o Queen Mele, ia o lo anti leo tufine leo si utama, ia te wo la lava le ingoa. Le ngō Sunema I lo uso. Na uso mai ia tautali Fuiavailili. I lo uso lea. Ia o mawai whanau e to ono. Ia to fitu. I le samaisa ele o Milaneta. Ia o lo I neile to whasa whanau New Zealand. Ia lo I aise to o lua I Samoa. Na mai Sunema ma le aula I New Zealand. E tau sangai e a wheve se lau fituali. O lo la ua ola pe na whafonga iai. Lo la ua ola sa I a o iai I New Zealand Auckland. O le e whakasa. Tau sanga uma ia sa iai New Zealand. Sanga lue ai a se unga mtupe Sandringham. Se ia o ai sa siva valuiva. Ia na malanga mai lole I nei. Sa mato nofo, malanga mai mato nofo. Pangstea. Ma ia ma ua misi o te olua o la vea. Ia sa mato sala noa. Sa whai asu ia la vea. Ia tatu a malu lotu I Pangstea ia sto ino tu au. Ia na whai asu leo la vea ia le aula Sunema. Ia mana ia tato I mato au lotu wa le ulua tau no mai. O le masele lotu ia te o whai malisala le aula. Se le ai. O te fia, ma te fia o itai a o whai le lotu le a sini Merrickville. Ma te fia o itai le lotu a sini. Ma te fia o ia sulmanu pevi. Ia sa whapena ana whai. Ua whai asfo esto ina o la vea. Ia wa le pulea o lua. Ia lea na o ai lole itai I a tuli manu mpevi. O lo usol ne. E esa e lava I el maso whanaunga. E pei anu sila fia. O te matua ai. E matua fo I lavea I a Leaula. Ai pei o mea malava o mea matua ai. Me whai a Leaula Sunema. Ia e malolo a maua. Na le fautua ia le me fai ia ia pe wa ave ia le ma falo alo ona e pe wa família aula o ia no mo le aula il aula le a ia pe e fa pe nana fai an sala sto ino le vea ele ia matua lo le aula ia e fa pe na ia la ona fai ama falo alo ia la u pe ia matua mai ese foi lo uso le e ese ia e fai uma e Sunema tala o le mato ainga ia o tala uma e tau tala fia e tau tala o ia foi tate loa uma ia a tuku fala blave ia o biliat ta wat ia o fai se ka o mangis fala blave e ko ngis fala blave o fai so o foi fala blave o foi le lo ka ko ainga ia ai le ai awalanga la o ala wale ka il mako ai e whaangalunga tā lava ia se uso awa e pei lava e matua ia tea e whai uma ia tonu ka pēnā fōi e whai a ia o le fia au lele ia e nofo malaulo au leanga au lele ia e au whatu ia lea ia le whai a le loto e au lele le loto ma ia a le whape whai e fōlinga e whape nān sala whai mea tea e whālua ngalunga tā e tāla vea whamolo tangiso
Papu o ia o ke fai kau kala mai whapenga. E whai ngā le mea, I miss my sister. Awa e peio, so e mā ua lea, lena o la mai. Ia a lea ko sola, a lea ko tua. Ia, ele lope whaangalo a whea. E ofo isto ina o le aula. E ni tangata alo lofa. So se whaala velave, so se me tupu ia mā ua. Si ngala sa mai mea, se vai mai a o latu sto ina. E tolu se lau tāla, 5 se lau tāla. E o atu lava sosuani, pe a whaini ma whaala velave. E ai longa nei ai o le se sie. Se i vanga nā, whanau o si o tuangane leo le ia taua lea mate. Mā futa. E whapea fo i whanau o le aula Sunema. E le mwhai o na ngala. Ia e tau ia ina ia manuia whai ngā malanga. Ia maua so la ua no fuanga mau li langi. Ia e le mwhai o na ngalo oi. Lo uso ia whapea fo i tamai a le aula. Ia manuia tele lua whai ngā malanga. Whaftai. Tono lewa su mai le sui o ainga o le tamai a Fuiavailili ia e tusai ma le tātou por kalame te tele sanga e o mata I maunga e o mai e lofu soani. E mua no whātulo watu li paia maa o lunga o le mara. I le afi o ai o fio ngai sea o United States. O Presidente o Auso Fealfani. Te inane e tamama tina malo lo man malo. Whapea foi sua I to ina. Ti a kono no fo fa pena so fa fai taulanga fa le tu mo fai ona o mai mo sa mo o potol nei ta el liunga lua o sina tala popo wa fa o popo I moli mau ne fiafi e to as fulu lua ma to le misi mai le lisi e to lua o le isi o ma to fine o maliu ai e to alima leo lo soifu mai au ma to to ono ia te ia ma to oso to alima o maliu e to wa ule te talatu se tulo o lona ingoa sa o iloa ina ma te mio lai titi o papa nga foasa o mani e faisi Olona ingoa lea. Olona. E te iane wa whamanuia e le tua mo tu ina iei suafa. O tau tali. Mai lo mātou nui whaale 5. Io mana le aula, mai sa le aula. Mai Fuiavailili. O ia wau iei le ula si o mātou. Tama po ia wasui tūlanga si o mātou tama. E maliu leu sonei se I tulou suafa a toa nei po se te malo na fits full me sa ova aia I le soifuanga o leu sonei o ia stanga te fia tele le falo matai aso a o laititi so se mea lava fafo fale Ona alu lewa vai wata piano le mato o loto. Wa ia fai pese le mato kalesia fa 5. I mea tau ta longa. Stanga te fifia tele le kirikiti se tu lo malmalo le tua.
Au tele I loa, po o wa ai wo o le lima nei tangata I seisi o I mātou uma. O la ule tu tilo ma la ule wa ai I lona soifua. O le wha ai longa leo lona alofa tele. E alofa I ona uso, e alofa I ona tofafine. O nai mea le ta mai talu ona ma toe sa ngai ma si o uso ai le I malanga. Ka mātala noa ai. Te alu te sauni. Ma te o si whaia si singa luenga si tasi sa mo. Peta iane, o le uwala au le tua. O le wha moe a toa lava o le aula Fuiavailili. I lau mai tau iai, lona ola a toa o ngā luenga le tua. Nana kalesia. Tatonu na mafuta loa ele tina ya Sunema se tulo fortua wa matua a ve loa la o nai wa ve la o pe o matua wa leinis to se me la vai fai tawun fai pe tayane o fai al finangalo le tua tayom tatonu o se moli mau pupule ni fiafi. Ia lofangia le tua au fai ngā malanga. O le uso lau fitalenga le aula maritausi. E manuia foi ni fiafi. So e lau sunga te tai. Sa mau poto ni fiafi. So I fua. Vale, mau lea. Na usu leo pese au alofa. Ba nau. Dai manava mal falava. Ai le frio se muy mal. Ala pe la no sabe. Leo la fa leo mai era pese sindi le to lo fa nga lava e ia un suio ai mai pele alu fu pa le limo e se mori ma pu ya wale ni ya Leaula e a fertina ya Sunema ai le ala la pe dalu le pa io sabe ai tu la mai la voi pese si ya si fa leo mai ana I to lo fa mole au ma su ya foi le mo ma ko ana fa lo tu te fa lo mo ai la uno tu lo le pes
mani Fuiavailili. Ona tina o le alo Fuiono whale alu. O le toina lea na mafuai ona ulotu I nei sini. Na ua wese mai le ulotu Austin Park, sa matu whatuina. Wanu lea ua unofu. O lo langona sa iai, o le au toi fo'i le lotu katoliko. Aro tina. Wa le tele o lo langa ia o le katoliko mai lo le titi. Ia ona latu lo leo toi ina wa mai. O te le ifia sau. Aua wa le te al toi ina wa vidi atu. Ia mawhape atu. Sau e whai pese ala lotu. Sau tāna lotu. Ia mausiosi o tā aiga. Ia le mafuanga la le na lai lo no usau. Le mafu o no lotu ni sini ua man whanau. O te lei wa ai ia le aula I Samoa I lona soifua I whale lima. Ia le mori mau uso ia Kristene. O te lei wa ai fo ia I lona soifua talabo o wasanofu I whale alupo se vaenga o lona soifuanga talabo. Te lei wa ai ia I sana tautua ma sana ngalui. Ai a whai e whesiri mai le tangata ia ta opena o wa ai ia. Le soifua tautua o le aula I lo mato wa ai ngai whale alupo ma whale lima. O lau tani wa o wa ai ia. E lau no whapena atu. E te iloa I tutonu o le kalesia. E te iloa le olanga sa ola I le aula I Samoa. Lona ai ngai whale lima ma whale alupo. Me sa whare lima sa tele I lona o langa. E te iloa le lei le soifua ma le o langa o le aula sa ola. E te iloa I lana tautua tutono o le kalesia. Na fo I mai le aula I le Moimoi o le sea sa watu I le maliu o le Kristene. Se ulo lea ua mai. Ia, ona tala noa mai lo le iata. Ua mana o whaatu se kalesia me tutisi I whale alupo. Ia e whai mai lava o te le anu iai. E whatu le pea I se a e whai mai. Te oto o te le tātou whale alupo I tōno sinoti. Ia a ele ise me tutisi I whale alupo. Ia, tanua I nei ia ele I le vātu. E tō tala noa mai ho. Lona mana o lava lea. Ia leo wā. Ia, ua loka ua mea I le COVID. Ao, e toi ina nei, e maadi e lapa. Tele fo iona mai vanga. Asile nei toi ina e o tele ana ua e whainga luema. O le poto i o toi ina e whailanga lana approach I le whainga luema. O se toi ina e ia la ngona lo le me tau tala e me le la ngona le aula e matua I sao ai. O le whai au ai, e wha sao ai ina ngalo le aula sei vai ane whaafonga. Io sabi. O le tau ina nei foi e winga mani. E le mana o tau ina nei tau i o se whaiava I sa le aula. E whai atu ia I o ia le whaiava e ita. E te mi matitala no ai o whai atu soni. O le whaiava, o le whaiava. Ia e whai mani tala le li atea. Vai. A ue te pisa I la usa le aula. Le anga o tā ua e tupunga mai ala. Ia, o le mafuanga na lei ona le mana o tau ina le tau ui o se whaiava sa le au. Ona o le ngafa o le nei ai ngai whale alu. E suafa fuio. Ia, e to ala whanau o le au. O le au la sa usu watu le alo fuio. Ia, o le mafuanga la na lei ona whai mai au o le tau ua. O le tau ua. O le aula na usu atu le alo fuiono. Na maua leo le whanau to wha. To tonte. Ma le tama to tas. O le teine matua la whaasapia. E tupunga mai ele aula ma Kristene marisi bahe. O le teine lo na lua. O whale asi. E tupunga mai e hele whare tua I a... Whare tua leo soti. O ki tā ua. Ia o le teine lo na tolu. Ia e mātou te leo mafuta mani suri I lei. Ia... A o le ui o le whanau, ia o le tama. Ia o le tama I sua whai a whatinga. Ia le whatinga, le mele le e tuat.
Ia, ma le tama malo man malo ya sau tu salenga. Ia o lo matu tupu angal na le mafu e le feo si o stai nei. Ia me se fore to fai pa ia le i marusi o alo la moste. Ia o fea ngai ngala e nei fale alo. Mafu angal le o le nau o to ina le. E faru se lo tu fale alo. Ia uso ta tia mai a tonu a fina ngalo ai le tu. Ia e tu wale me tisi fale alo. Ma uma to i lo ma le nau la. Se tama a fai o te tau fai e soi fua o le au le Leaula ma la uma te o te ma fau le upu hoi lea tatou tu i le tu tatou tu i le tu o le upu e masane le au keu siami a umani tala noanga fui o ni fa Moimoi ngana fa pele to ina ia tatou tu i le tu a le whainga tai o lo tama whai e te iloa le tino le upuna. A whai e te fia iloa le tino le upuna. Tasi le to ina. Tasi le to ina sa tino mai e le upuna. E te iloa i lana tautala, o lana ngangana, o lana launga. Ia au se to ina e toa i eifina ngalo le au whainga ruenga. Me se fōri te au mani ngā ruenga pa ia le tu. Ia sa ngā ruenga e mani tina ia Sunema. Ia me se ane nei au lotu e pele tele i to ina. Mai lan tala ia ta, o ne e toi li lotu. E te toi li lotu lo e o ti lo. Ia lewa mo mua oti ia ta. Ia uso. Mai e nā o e manu tele au malama. E mana tua o i mā vaenga nā whanua ia mare e toa. Whai e oso le lai mā te seu. Ia ngoto mai lo nulea. Tala le le. A whai e oso le masina i ko masa nei. E ngoto mai whiri no pule tu. Si o tā nuku nea. E nā. Ia e whape nāmo mo onga o le tamai tai. Ia ngoto mai le alofa tu noa o le tua i lana tala le le. Ia e mese fōi si o mātou nuku ma le ainga. Maua sto tātou malos. Tau tua e au mana ngā roenga pa ia le tua. Ia manuia lau o malanga. Sau ni ngai sei tu long e le e long ngai ya ya no te ko pe am tu la lo ya o te mo ai fa tu long a wa pa ia sa ma kai no ta le nei ma ota i le su la su ngai ta sai ya pa ko i lo a wa a o mamalu peari ai tu i le aua su mai o di masela no kuasea no palitua ai mai se po ile e mai o di masela o le autoi ina pa atonu su ngai toi ina mo palitua ti a kono ma ao le pa ia o le sinoti i o na tūlanga pa alupe sa moa o poto ai no le Leaula, ma ai no Sunema, le pana pele, ai pa apito al naka, le pa talofa, ile mtama venga i pele, ya Leaula no Sunema, ma tua mtama venga, ya pa pe foi tupu mai, mai mauna tele, se ia o lava i se toi tangata, se ua lofa, talofa lava.
Malo le soifua, malo ko lau, malo le pale, malo po i le tauata. E ui, ina ua tātou ke sila whai. I le lau ki ponga malingi, ma whaanoa noanga, ona o mātutanga, pele mama e, ua mōtu sia, ona o leo, ia ai o tātou o tangata taitoni, o tātou o tangata whaatua, tātou te talitonu le maliu, ma le toi soi pua manu māro o Yesu Keriso. Tātou te talitoni e ui i na pala, ma oti le tino le tangata. Tangata whaatua, ai ola pea le anganga. E po i le anganga i le atua. But they live within us. E ui ti ngā, o le tui o le oti, ai talitonu le tangata whaatua. O tua ato ti ngā, o lo ta oto ai, tala na tu o te sari whai, se i whai asa au, whaatai ale aurama, Sunema lewa whaatonga i le. I le moli mau kuiono, ia le patoa ma whailoa i le kuiono, i le aso pia, i aula Sunema. Mātou te whailoa i le sinoti, ma mea e whai. Ta ilo ia kuiono, e le iloa ni fiso o ta ina, ma ni whai a. Mātou tau nui Logan City, o le aulo tu mua muale ka stāria. Tō whia mai e māua ma le sunga i le, pai te ai mālo loi asu. E le iloa ia inio ma a ina i o stāria. A maranga atua la vea. Ia pālangi teo pilo. Ia o lava ia asoti, o le aula maravea. Ia mastoi ina le tuangai matuo Sunema o. Le ia tau mapisone o mari. Ia e pai ngā o. Ai le iloa ia ini so tanga mani whaia. O le maranga atu la vea. Ia lai moni maula vea. Na pato a iloa ai. E se le wala lata o so tanga. A soki Sunema. Na iloa. E le tai nisi. Mātou si tia mai Logan City i Brisbane. Ia nā watu po ia le aula mana vea e. E momoli mātou. Mātou si tia mai i Brisbane e Facedown. O le aula po i mana vea nā watu. E momoli mātou. O la haua i loa ia i so o tanga Sunema. A ele i loa i taini nā so mātou o tanga ma le aula. Ele o pose li lo sino. Le ana le o piesa. Se fai tu a sa pa sa pa malo. Le o pa ponga i moli malo. Al pa nau. Moli mau a uso. Tu fa fine. Ia. O le nala fai peo na o fai aki. E te lea sa tala sa pena. Ia o leo o mau o tau pa ponga. Ia e ala ai tasi mo ma yolo. Ai whaamalo a taitele le aula ma Sunema toi pauaia. O le lua te spul malvan. Na ato ai le ono spul lima tau sanga o sot. Ia ua mālo mai lea wa ngase. O nā latu lole o le aula whanai. Sot, e te alu i konferenisi e ula raupini. Wa tauna e alu na wa ato alo ono lima. Ma a ono lima lo e latu a fai fato lima. E le a latu pesili fu ile le paole. Ai a watu a pule aia. Wa e ono lima lo fai te alu.
Ula loa mai te ape malo lo te ula na pini. Ia oi. E kere koe malo si o lo ma e ane nga. E pa te ana kala. E fai si ko i. Ia na pea tu leo so le ai. Se ia tolo fitu spu. Ai fai mai lan tal. Se ka o. Ka o e una lo pini. Aua ke pole se me kas. Na ona e fai mai ya. Ona o fai no te la pa ne mami. E to tongi no pa se. Na fai no po ke ma. Ai fai atu soti. Ele ai ya sa pe al kawanga wa ya. Ai fai mai lan tsala se tu lo wa. Malu malu o ya tua. O lo mi tu malea. Ai fai mai lan tsala ba al. O le di taya oi. E sa oi kam ta ma o. Nawa e ono lima, o le nawa e wai li. Ai te le taya. E ato ane lo ki se pu. Wai taya. O le mea na lea e lai na wai e. Ta kena e ato o e te pole se meta. Ai fai mai tala so. Le auna. Te o lo uku wale na. Vai oi. Te o ke li, te o ke kai. E le ai ama sa te au ya. Te lo wale manu manu e. O le mea ta ua o le service. O le ako te iloa. Ua onga maritou, sputa usana o le service. Ia ua lava na. Ai se o maro o. Se ia to le lo fitu spu. Ia na ua lo le ula la o fitu. Ai fai mai le auna. E le leile taimi le nei, o le nai te malosi, ma mala malama lo ma ho pau, le aula, pa sai tele, sa o le leila o pau tuang, le po ia moni mau ia, sunga ia la auli ma le sunga ia pa alo, o tau le la pa stoi i mai sa ni, o le la pa ma le te alai, e katoa a toa nelo na ono i mai, nei ai ulai, ai atoa leo na fitu sepulu di tausanga po. Ia ulia na ua e alu. Ai sa e alu watu nei tau wa na uto ina. A ulia na ua e sola o ina e alu to ina. Le ula kana. Sa taitele. Le aula ma Sunema. Ua malie o. Ua malie o. Ua malie o. Sa o. Sa o. Ala lele. La ua pule lea o toto tele. Matu sa koia patu e te. Ia manuia tele. Sunga taitai. Mai sa minga a ina pa noa noa. Whanau mai tatou uma. Ia manuia tele la bato o ina. O le aso o tutoe o na. Pai ngā malanga mo le aso o tai au. Ia so i ua mai a manuia. I loa vela fala. Ia mumua ona a talo fatu lau sunga te tat. Me se fo lo au va ki fi le fia. Alo fatu lau finga sea anga e. E me se fo presidente laus. Papito au ngafas fa fe lo ai. Sunga to ino fatonu. Le sumaya taipo Simeona ya me sfo sunga kolia mais orto ina matual nei wa leva na lui le sumaya
se o tamale na matou ngā lua mai New Zealand. O, na e whaiwhia awa ni PIC. Whawhelo e fwere pa ia o le au whengano ngā e umwhaina a tasi nei po. E me se pa ia o ntanga luenga i. Sini. E o si noti, le uso. E o whengano ngā whalitua. Ya falu per vao le fio mal sea wa le ta tu te le o mafu tel ni po ya le yesu tu ma va tanga lu ngai sini malo ta lo fat ele o te le ta la se ngafa la ngawa o tu va lua sa ve tu va lua e tu ngane tu fide au to si le lo no ru fa na u fa le tanga loa ma lo no to tama sa ta na o suafa na o tama sa ta o o sa ta na no fa pe na o le aula o te le tau foi tu se tala o le bele no via ina ua pu waso no ngalua i nei sin na mai o le kalesi o tau foi sal nei foi ngalua nei na uma to evesti le ngau ai ngale tonu nei ale a vai to si la vai sa mo mau wa mau manga ere na ngalulu ni sungai nganga ya vai sungai fa maftanga piula tuai o matu le ai nga tas ya matu lo matu te ta nei Australia sungai fa nu ya ma sungai nganga ona Australia sa taulo le tu mai tua ma le aulam Sunema o le ainga tonu a leo Sunema ma le aula o se ainga fealfani o se ainga feoe a ata Sunema e laulongo umbal nena pe te nofo mai ai o le fale ai ata Sunema i laulongo umbal ole ni leo o se tangata nga maliete le ai la meia to ina na matu fia ia po il fengol ninga luenga e fitu ia poloka no alu fa si o sa vero to ngala unga te ole o alu e fai poloka e fitu ta fale ai la tu le aula fai mai o fitu o falo mali to ai sa no ia muri pola lewa vai sa ngote ne sta vai sa ngote uru ai po malo but ai se o me al to numa do ai ngai ne falo le tua o le ngola tu ru mai ma tu for no ni sa fu su mal malo sa fa masino mal malo o le ngoa na fai ku manu tu wal for no nei o le vai su kala lo to file to nei ina o vai ya Paula o le ngoa na fai fai usua o yo va sama o le ngola o le ngono fai yo va nese a tau vai a au fo i sa fe ngai na taimi le fa tu san fai el fina ngol mene kamangi o le ulama to ina ye oni tang ngata sa fa tu sai na huroma arona suru ape a se unga lo fipo o yuni tangaloa le o ngasa
Latu sasi ia luma, inga lima o le whainga luenga. Tamatu toa. O le tala le ride o le ura whai soa. Si whai pera mori mau pakau ngari akare. A uma mese mariu mata o mai po ai. E a pere au a seo. Ti ngā mata tangi wai mai. O Sunema nganga mai, mo ini atua Sunema, whai pole au rangangi. O upu ai are au rai po ai maliu mau teo iai, fo i mai roa. Sunema, se koe ngai mo ingi oe. A o atala ia lea, sa te utala ia. O le tamai ai huri. I lon tō lua. So se mea. E o yasu nema. E leo tele a. Te le whawhonga. Season tala. Ia Leaula. A le ula whai upui a yasu nema. A le son whai tala le wari pia uiei. Walai lua le le a Leaula. O le lila kuala le ta ua le ngufo me te mai taile. O le sire uso. O tuala. Ia na mana ia mo mau nei po. A matanga ngā luenga nei. Mātou e forana Leaula. Male fōua. Pape foi le vene suluape. E foi Leaula. E mere tala suluape le sias. Mana ia forana le. Ka koe ave ko ngā mori. O ori to ngā mori. Mau te Moimoi ele vai aso atoa. Griffith. Leighton. Henwood. Mau te no foi manito ina wale whinga ruenga. Ai mātou oi. Sua mepe mingi ur whalengi. E teime mako mwhalawa. Whanguingi. Nāna marolo. Tino tātua li o Jesu Keriso. Ku whakur whalawa. Toto tātua li o Jesu Keriso. Ia wingur whanguingi. Ku whakur whanguingi. E pati le wari ia. Nea e whawhonga mele. E wari. Wa whamawai malolo e Latu ngaru. E mata uoi. Tā mata umelestau na i o la ngale sato e o le fias. Ale, eu to ina lea. E se mea malia ia. E pia la mat usau mau te pui mai. Ia. Ala ve lave se o to lo tava. Ja, fala ve lave. Nga ko ya fe so lo ka vale ko fa sa ya sungem. O winga ese le tanti nga le to ina. E se sere o pure fa mai e fai upu o le fa nga. Se aua. Au tele I whaalongo. Tau tala to ina lea. I se si o la whaingara. Tas ia so leo lotu nei ta whai au po sinoti. O lau tala ia Leaula. E ilo whan sinoti. E ilo whan sinoti. E ilo fo I whai. Ia sinoti whai oi. Au e te tau sisi I lau to ala whanau nei, te lai soi e. Tāri si noti. Usi tai le Leaula e te au nai lala mai a whai o tātu si noti. Iri, te a koe whi ngau Leaula, ngufungo wha Leaula, ai lafo mai a ia I to ina. Whaalo alo, usi tai. Ole, tau
whalongolongo e ngā ngana ia si ia watu ma me o le whaingaruenga le le sa o tau e leo pora po storo la e whai ma tua le wari ia wātua e nai ta mai alo ngā lulu e pēma me o lotu a wāola na lava ngā luenga i tātou e le ta ua ele upulei rumo aiva mai na whai a tātou e le atua i a keriso e whai a ngā luenga le for we are the workmen who were created for good works. Se launga tau te lele mo tōru whāngau. O le matua tau awe nā to ina le ngā luele urotu ne. E le whaola ina le tangata i ngā luenga le. Free gift. E whaola tanga. E le tau sa iria fo in tupe po le malosi whaola tanga. Wa uma. Na au mai whaola tanga. Ale mere ngā lue ele o ria. Wale to ina le tau tala pe e. Ka kowo e whaamange e le alofa tu noa le atua. O le tātou whawhitai le e ngā lue ngā leinu whai le atua. Lona alofa tu noa. Ka kowo lai. New creation. Ia Jesu Keriso. O le awe o te tautala mo o tō whānau ai. Whawhekai ai, whawhekai kere a si o kau i oro wakari i sunga le riwhe whiau. Whawhekai kere a. O le le whasa mua hongi. Ai me se fo lasi de malanga me sa mua, whawhekai mo kou mo le mau kou ka mau. Ai, whai mei ale manatu o le si. O mea ngaruenga le. O le, it is an honor. O le honor and magnify early the grace of God. I ngaruenga le li. O le whaaloalo po le whaea. Ale tangata. E vi i ai mata uatu ai le roftu noa le mauar whaatanga. Mea ngā le, e pesere wari ia, lea. Ki ngale marulu ai e ngamu moimoi ai fia lato ngalulu e tau atu e Leaula o la muri na usau mari uma sone o sau le umo foi asu me mama leo e Kapje ko chau ni sori. Upuya. Mau te aru se ai ro nga le ura ma so nge. Le ya ka wa e ro mau te ai. Ya, ni kire se kala nge vi ile tangata. Ai u te fa fe kai i le ngei ka ngaka. O te whale ao ngā fui mua. Loto maulalong kere karia se upur fe au. I loa tau sir vaa mao na uso a whalu pon. E whaalo alo i on te mali. Nā tau le maftanga i nai tau sanga e tonu. Na mātou mafuta i nei. Ia o ialo malanga Sunema ma Leaula. Ia o lua ngā luenga murumuri atu ai au lua. Kasi ngā vai ngai whai kau ke mie. Te rua tua i lunga whamisino. Tala atu. Mea sau rua whai laulangi. Whawhikai kele lawa wa. Maua lunga ringa i pō. Ia whio mai au tau sunga i tō ina whātonu. Sunga i ko inga pension i nā lolo. Ia mese whai i o ngisi ngo ki resu mai sunga i sea. Nā sinoti mai sunga i whangu. Maua lunga. Le po le uruai sauninga o matua nei ina wasi mai farasi kuta ia stemi mo waso to ton saunuanga pos fetele no fut pai olai after lo sunga te tai mo la no ia man wi tele saunia tu fe au ni fias ia fa mo nia io ngai po lo fa lo after te
a tonu o lea ua tātou iai le si ui fui o tātou morimau, ma alo fui le lava papale, alo le ono sai a tūtou te itai o le kalesia, le mau o lunga o le sauninga o wāli pa ia o le uwhainga luenga ma le tātou sinoti, ma alo le pale, ma alo le ono sai, tonu lava, ia ua lama whai u le tātou tāpoinga, a whai e maea le pese lea le whakasā, to ina o keipo, ia ona su mai lea o le tātou whailaunga, ia moli moli se whiau whalea nganga o le nei e fiafi, le tātou pese, ia i le biinga o saunia le whakasā, to ina, ia ona so lea ma le tātou aunga. Tātou tūtulai.
tasi mai lava le pa ia o le au fia. Ona o lea le i whaia le pese al whanau. E whai uai le latu moni ma. Ia o musu mai le usa whai whiau pe. Ia au le wanoa nei mo latu. Ia ona whaopopo ile o sa mātou tala mai whanau. God is good? All the time? And lele tua? E teimi umalava. Lele tua. Le asale ne na faya le tua. Tato te oli mafia fea iai. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in Him. Amen? Fata alofa atu le swafa. Manu malo Yesu Keriso. Le paia. Lasi. Le pofia. O nai mātou mātua peleina ia Laula Sunema Fuiavailili. O si mai lau whafonga o le a mātou pese atu e aua lofa ai o mātua peleina. Whawhatai, masoi fua.
Ya. Ma no sa il ni vai ngole. Ole fiafi. La fio te snoti fio me share. A te foi sunga I to ina. Ya me foi la velo le maftanga le fiafi. Maftai le lofo le tua. E su fa mo le te mil nei e fai se la uma. Le anga e rua madi. Ya ale wo va ya tu le li tai ya le ua. Ya vi le li. A ole I fai ana fa sol le fia tasia si mbea te loa e. O le va mafutanga ma le au na Sunema. Le iloa to tele o to. A me se foi fa na e fai asi light. Ai tasia si mea na o maua mai ale au. O te alu I piula. O te le o na I se pusa vipi. O te alu I piula. O mātou tāwha whao wha atamba ma le aula. Tāwha atama ia la ua ma waisangote e te uati. Le mafutanga asini. A uma pese le afiafi. Ona wha ase e ale o sto ina o turi manu I tala noa. A lai sao I tua le mea e vai e le mafutanga e taitai e la wadi ia. Le winga leo lautanga. Tele mea le lei o tātou mon mau ia. Ai foi mea maali se sa whai le au. Au te alu lai pi ula o lautala lina. Tamai ana o ala ta whao ma la wini. Suafol ta male alo ma le nganga pa ia. Au te fia whata wa ina le vaenga mua o le foi upu e lua. Mua le tupu o lona mata upu e lua. A le vaenga mua o le foi upu e lua. O le a o walu I le ala o le lalo langi uma. I call the way of all the earth. Unless you're no winga. Whai mo fie mo tātou le whanau. My time to die has come. Ma vaenga tā vita ia Solomona, lona tali. Ai le upu e masani ai tātou e whapea. Ia tala mea whasolo. Ia tala mea whasolo. Take down the hearts and put everything away. Ta ilo le su mai ma fio mai le au tā laia. Ai, si o vai o le upu e maua mai fo I se unga. Ao ina maea, se unga. Ta oto ia po aina whaia le tala pe ai se a foi. Pe ai se tala na mafua ai. O wā mena e tere na e seifi na ngalo. Ai fia tuli loa le atu le sa'u I lona winga tā ua. Ua o fia whao ngā ina wale nei e fiafi. E ala ona tala mea wha solo. Wa umalitaini. Wa te tau ona foi I le ainga. Ua tau ona sui le no whanga. E ala ona tala I nalo fa le seu mo ta pena me whai ngā ruenga po au penga. Ua malia le seunga. Ua foi ma ai o le seunga. Sa vailu pe maua. Ua foi ma le loto ua oa oi fa le seu. E whapena se nganga e fia whata ua ina. O le tala tā vita I lona tali. Solomona.
O le a o walu I le ala o le lalolangi uma. Lono winga o le a o woti. O le a o tala mea whasolo. Wa uma la utaimi I la utia seu I le lalolangi. O le a o foi ma le loto malie. David recognized that he was but a man and shared the common destiny of all the earth, knowing he would pass from this life. Wharongorongo to toa I mōrima. E sere mānei ole. O le soifua o le aula ma Sunema. O le anganga fo I lea o loo a fifi I le loto ta vita wala na whanau. Lea sa ola ina e la o e ana au auna. Sunema ma le aula. I le whaasino manga I to tonu o le a inga. I to tonu o le si o manga o loo ola ai. Ai maise le atua malona finangalo. O tala mea whaasoro le ali seu malona soa. Aua uma o na tapena lona ainga malana whanau. Whanau. Mainga na lua. O le leo tāwita. Ia Solomon. Tali tonu fo'i sa whaatino e le aula ma Sunema mo oto. Le a o walu I le ala o le lalolangi uma. A ia o tau, a ia e wha malosi, ma ia e wha tamatane. Be strong, Solomon, therefore prove yourself a man. Loa I tāwita I vai vai ngoro nā tali. Loa I tāwita I ailu I tau oro nā tali. E whea ngai maro nā tali. David knew Solomon needed strength and courage. He will face great challenges. And remember, my son, great responsibilities require great strength and courage. O le malo si anga I mawhai ai. Ngā tau mai wha upo e tō. Tausi sa uninga le ali I o lau atua. Sa vali I o naala. Tausi I ana sa uninga. Tō a anga I le lotu. Tausi polo inga. Tausi whamasinonga. Tausi tūla fono. Ina ia manuia o I mea uma e te whaia. Ma mea e te whaasanga sanga. Ia o upu ia li tono le whiong pa ia sa whitawin. Ina ia whātū mawina e le ali ila nā whionga na ia whetalai mai ai ia tia. E tū mau lau a inga I le nofo a li I o Israel. O le winga lo loto whalenga. Au tō wola ina le soifuanga ma le ola na ola iu tō mātua. E tū mau o tō whamanuianga. E whaavavau o tō whamanuianga. Ia, te ro ua lava fo I le whamanatu le nei afiafi. Whanau ma a inga ma tātou uma o tala mea whaasolo le li seu malona sua seu. Ua maali liu o tō mātua. Ua le aise ta maa le aise tina. Ta maa I le atua. Tina I le atua. With all your heart and soul, so that wherever you go, you may prosper in everything you do. Whanau, bale nei fiafi. Umafu en whamanatu mai Paula I le kalisi e koronitu. A whai ele petia lo tātou whale apitanga. Whale na rolangi, ua iata I tātou le whale
mai le atua e le i whaia e lima. Tātou te re tū mau i le lalolanga. Tātou te tala mea whaasolo i le ola e whaavava. Pe atu mau ma whātua tua, e ala ilo tātou tausia ma whaia lona whina ngalo. Uma whiana whaamauti noa mai Iesu ke visu. Awana tua tu valeu tu rotu. Whātua tua i le tamā. Le na awina mai, no tātou li whaolo Iesu ke visu. Whātua tua fo'i a Iesu ke visu. Tele mea tātou te nonofo ai lona maota. Tātou te tala mea whaasolo ia. I le ola e whaavava. O whea lava le tia seu. O lo e seu ai tonu ainga. To tonu o nuu ma to tonu o le atu nuu ma le nei atu nuu ma le kāle sia. Tātou te le tū mauai. Tātou te tala mea whaasolo i le langi. I le maota o sā unia mo i tātou uma. E tai o uma foi ana tau mai Iesu. O ia. O au o le ala upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamā. E a le ui mai i a tea. E le tala mea whaasoro se tasi le lang. E a se le ala. Se le upu. Se le ola. E ola ai. O nao Iesu ke viso o lena maliu ma toi tu. Pe a talia ma whātua tua i ai. E ui lava ina oti. A e ola pea e whaavava. Ia. Manuel le e fiafi. E sua fo Iesu. Amen. O lea ua mae a fola sia I malae le mana vanga pa ia pe o na sao no iai le ungai le tanto tofi le nei fiafi te li tonu foi ia ua lava foi lea mo tantou le nganga mau o lunga lava ina nei tele le vi inga o le tangata ai le ai se vi inga o le tua. O te momoli le nganga whaafitai tele I mori mau o le nei aso. Whaafitai la o fionga I le li sea mo le mori mau. Matang o fie I le nei aso. O lea wa longo ai tino le whamoe moe o le soi fua. Tu tōle na wauna. A sila I mori mau. E tasi a le aunga, ma le whamoe o le nei toi ina, ma le nei lo matua, o le ola tō. Sa noa le fionga I le lisea, e le alu I se ngā luenga. Tō le ngā luenga, a e tau le moli. A wā le wharesā e totongi ina ne kei wā whai. Totongi le whanua. Ona iai leo upu le nāpe I ona iai le langona o le whanau. Te fia whao ngā ina lato upu. Po whea ea na lato o mai ai. Whea ea na o mai ai. Na o mai I lato. Mai le pua ngā tele. Ua tāo lato ofu. Ma ua whāsina sina ina I le toto le tamai mā moe. O le whamoe mau a lunga. O le tangata polonga matinga ina. Tangata tautua. A whai e tātou te baba ai ma mana tunatu le soi fua ma lo tātou uola. A o tātou o tautua I Samoa. E iai le whamoe o le ngā luenga whaaola le si anga. O le si anga
O le la au le tosi ai ma whaaola ai le afi le tautua i le bao. Pe a whai o le tautua i le bao. E sala le natu ina ia mawhai o na olo. O le nafa moe moe e fōlinga mai e tontoa ano e pupu tonto. Le tangata tautua ma le tangata uauna. Ai sea, e manao ia ilo ma ia maua penu o le saanga se i ofo se i mū le afi. Pa pena se vaai le moli mau o le fionga i le lisea. Tō le ola mō le ngā luenga. Pa pe foi le aina. Moli mau. E tasi ani wha moe moe ua tōlo la ua ola mō le atua male ka le sia. O le ngā luenga lea le si anga. Manao ia ola. O lono winga e wha ola e le si anga le wha moe moe ina ia mau afi. Au wā le tautua ma le au nanga. O le me mali e ai le si anga. A umau na olo. Tai au, toi di liu toi olo. Leisi aso toi olo. O lono winga e manu anua. E toa ano. Le si anga ina ia maua le ola wafi. Whapena se langona o le nei tae au ma mōli mau. Au se nganga foi o le māma futanga ua 5 tausanga. Manai masina. Au le si anga lea na au mai e ainga. Se i tō le ola mōle ka le sia. Mōle ainga. Mōle nu. Ta lofa ua fai le fina ngalo le atua. Leaula. Sunema. Ua moni ma whamaoni upo le mōli mau o le nei asu. O le fesili. Po fair air. Po fair air. Au ila tōu au mai. Sao lua ngalu lua e matinga ina ma polonga. E iai le wha moe moe. O le soifua ma le ola o le tautua. A whaia e mālona whai wālofi 5. A whai o le mono tanga. O le mono tanga i le tia pula. E sa sao na whai wālofi 5 i malai. Matu i lunga o le whata whai taulanga. Se i wha ilo. Le tautua ma le au nanga. A whai o le mono tanga o le lau whala. E to tosi. A umau to tosi o na se lea. Se ia mahea o na fola lea i malai. Fola i maota. Le ai. Ua fola i maota ma malai o le vavau. Whai wālofi 5 o tau taulanga soifua. Taulanga na ofo mo le atua. Lea ua moli mau le au whai ngā ruenga. Le ola tō Sunema ma le au whaftai tele. Whaftai lo lua olo ofo ina mo le atua. E le toe tau ma manuina. Lo lua ola ma le soifua mo whanau ma aina ai maise le kalesia. Ina ua maua le pepe a vea. Sa whai ngoa i le toi ina lea i le whare ma. Na tō tā mai e ia toi ina malo lo manu malo. Whai ngoa i le aula. O le ele o tō whinga. O le vanu aulo o le ele o tō whinga. Iova o nese. Whai ngoa i le toi ina lea le tama a vea ina ua mau. Lea lai o mai ai le aso nei. Ua a vea ai le ele nei. Le vanu aulo o tō whinga. Ale kalesia. E whai ma ele o le kalesia. Lea sa tō ai le ola o lana uauna. Maletina. Ia whaftai fo i le whionga i le lisea. Ia o le sa tau ampu. Ia o le whionga i le sea. Na whamtale ina na. Nei lalo le masingi lea. Whionga i le sea i anganga. Whatasi ai maritoi ina e ata. Ina ua tau le mawhai o na saulunga.
le palau anga tau mo whainga o le whanua nei. Na anta lea ma wha matala la na tala. Whainga tāo le nei ngā luenga. Le nei wai. Wai mai le sao noanga ma le whitalenga le aula i le mta ngā luenga. Ua lava ia mātou e ti ngā ina. O lea ua fau le ngā luenga le mta ngā luenga. Tia whaia le hōli tua. Ua uma foi o na tā pena le se leni. Ai tā lofa. Ua whai langi le fōlaunga au auna nei. Na manatu e whaa i longa lo na fitu fulu tau sanga i le hōlu. Ia ua le mwhai o na wha tau nuingi. Ua whaia i ai le whina ngalo le atua. O le whesini. Po o ai ea i la uani. O whea fo i na o mai e. O manu mā lo i la ua mai pūpua ngā ma whainga tā. Leola sawa ina. Leola tu la fo ina. Leola tau mia. Tā lofa e no nofo i ele ese. E leo so lua whasi no manga. Tele o lo manga. Tō toa ano. O lua tino o no le lua ola tu tō. Aluia le malanga. Sau nia ele atua se no fuanga i le langi. Au wā le whai ngā malanga i ato o lua mātua. No fo te talo, ma wha wau le ngā luenga. Le mta ngā luenga i he o tutoe. Pāwhitai tele ia o le tāpo inga. Io ngai li sea ma le mamalu o le toe ina. Au whai ngā luenga. Le sinonti wa tātou ponto i le nei fiafi. Wa mau alunga ma mata ngō fie. Le aso fie o le aula. Ono o loutou wafi fie o masu mai. Tālo si ia i le aso antai au. Pa moe ngā rana au auna. Au wāto e sauninga o le aula masu nema i le iwa i le tai au. Ia manuia le afiafi. Ono Iesu. Amen. Tātou whai u le vi inga o saunia le au whai pese sini. Tātou whai u le vi inga.
tātou lunga o malawa le manuia te le o oe le atua le tamā. E alofa ma le file mu o Iesu ke riso le alu. Le mafutanga ma loa nganga pa ia, nei e o i le whawavau lava. Amene. Grazie.
Sorry.
Yeah, but What is it? it's kind of rain. Why, what did Sissy have? This is mom. If you get a chance, yes, to see Hawaii. Actually, never she's doing it on her own, she said. Oh, okay, yeah. So she's just I know you understand. So I think she's just A big fish. Yeah, this is a fish. Ya, kemudian dia tu ya, siung papa au, mau nunggu Samoan ini kansia. Ya, kemudian kok. Saya juga, saya mana, pangkukan ni po, ya, ni po. Bayangnya tetap pada pengaruh apa yang tua mana, atau tua mana mau nunggu Samoan seperti dia. Dia wasau nom terai ni tertutur kata fasilot. Au tu ya ko merbilao ni lain. Pokoknya Leaula.
au te whai ma whonga tau Moimoi o Mātua o tāngā luenga kia pamata. Ia Yese tono ma patua ya tono ya maneng ma ya roto ma tuatu le na ai ma pate ma tanga wenga na se fit se lau tala ma fai ndem tanga wenga fai tawa nei la nganga fia lango ya so fia o le fionga e Fuiavailili malana mana me manuia toengo ne via fa tai Ole mau va ko inga. Au kia le o sa. Inga lupa kio mo piau. E longo kwa bao. A sa ngola o fainga luengo sui ba ai ole kua longo le lan. Pa pengas ka o ni se longo le. Ye fia. Longo la. O sui al fogo le. Sunga fai la uma kuor gaksmo. Venga ya Leaula fa pelea ya. Ka o kula ba o mulai mo kap mo sa. La leo ya se ma ko kala. Pa olea ya o ofisio fa lo longa pe ngiali fa ma Leaula au ia. Al me alo folele. O ko pesia pensar suaya lo peki. La kua ya Afrika la ya nungia kele ni ya ia ile ava man falo bayange le su ile maurunga le ya kuna ruenga pa ia le kua iso sifaka fa kaulanga ia kangi fo ile ka yo samo pokpok pa ia foi manu o le ngai po o le ale koyo ai fa makalanga ki a kongo mai ostro a kaulo ostro ia a spela fa uma Australia ia ona papelea lau kalainga sa Leaula malpa ia ai ngalua o se me alofa fa kauan ngei wa sau ngia au foi pese mai ostro sa fa ai ngalua ai le fekalainga ia Leaula pe o si la fiam fa konga e ngei po kongo manmat le o sau ngia au foi pese mai ostro le lua afe tala kai lava ya paia malu ngai ko la inga ai galua ya maua pake atule na ro fale amonguri ya pesa amonguri sunga ya bedeki vale ya mafarkua atel malu ole o fatese ya maua upe nungo laula o ye la fikala ya palor fakai o lagi kawa o si masame ma kai kuku le ko e se ngama ua uma nga ke ai mo ka ko ile la rau ka penga inga de sa kwangi makapa ua ya so kanga la bilavi a ole apa pa te ko yo ma ka penga inga de ko pese me alo pa ka wa so ya kangi lima mo de pese inga le e pa pe ko in pa yo ma voluma ya makapa mo yo mo ku kele mo ku kaulan e le Afrika la awal ni fiaki mo fa mo pa tai kai le a no maua taro le fiaki wa ma wai mauto le a ko ki o le ola ma Sunema o le pong sa mauta mo tupo la hia le o le sta la fiu kai ai thank you aolo mato sa wa le mai la wote a tu le la au ma te uma i mauta awan sa le ola Sunema
o lo sui nani sunga ya kuewa. Ai, sunga ya mkola ma. O i patua ya hiwa mtangeru. O lo mato puru no na wena. Iwa temu payatu te mea ropa. Wan te au whambai o tātou matua. Nā o le ape tā la. Manuia o tātou pō. Thank you. Matung tancung lagi fasini ya si wasaben vai tuntu dola tau to sama kita. Awak tu layak tu fai mafonga tau bole. Sudah tahu tentang apa yang lauli masyarakat. Ya macam fai matua mangolo mandem tentang ya fai lo fai sebenarnya fai tawala ni ya kafi manfaat boy. Ya tasila kita lah fatai. Okay. We'll go. Lo veo mane kabukanga beso le mau luma pa yo ai nga lua. E lo ma ko kali kumunga o aso mafia fifa pege o aso. Awa mangaku. Ya wa bevela fala wale pa yo kala le mau lunga o kai kai ma le mau lunga lo finga nuela. Ya o fa pele so ma ko kala. Ya kau fai aku se me alofa le sunga ya pole ma le patkua ma le ngoko mau lunga le kanga nuela mai so sa fai ga ya nga suya ngai suinga ya o fa vai ku mau ya ku mau vai le me alofa le o le pa ma le laula au ya le wa la molia ko ni ma se la kala wa le asu fia o le au sungeba Ole mea lofa la koi pese, ya la moliaku wa shafe kala, ya wale pa Moimoi e fiafi ya karu si ia pa Moimoi, kau ala kwa kukanga, ka fingbala fenga malanga na ulu kugebe mas palo alo, Moimoi la fiafi. Kaya ko na. Kongur ke yaso ya le koyo asam karangai. Siku. Yawa. Omonga. Solo me iba a Mongolia Bangle, pues yo me lunga. Oh, yo soy ya una pera cara vea angin pai ai ngulu ya kan kongo ngawa maku waku le laura au ya mare pai ngai kare sia wa pera ya me rofa kawale o ka penga sunga do penga ya pepa mar kuwa ya ngai ho pes asli masara kara oh ya dia kuat mana ya ya rokaran kai ola le kusa amuia e fangongoa o wa e fa mafa fangainga olangi o le usunga fongo ale sklenga ya le aula marikaus o le ale o escala o sa mafanga o ainga ngalua ole ale o fo ye se kala ye se kai ale savali vali mai ya sei nga wo akule pale male ya male ufi nga se lengi le moli moli kwa ya ngai benga ya male sunga ya maku ya male pole kua ya male makanga wema I kempo dam nga se lima se la wanga wa va ko moli moli kwa male nga palo alo kai no malu luop lo ngaku leo wa malu li mo ko fa ngo so po ku li fo ina ka va fa ngo wa malu fa le ka fa le li o fa pela ina wa so po ia sala elu te sambi Leaula lo me mo ka fa yo pe pese leo ku le fa pese su ko inga
E whakasa, singi. Oi ngā kaipo, whalkua e skawa. Le fua whiako, le whiango, kia kongo koinga, ma longo whalkua. E maise lungai au whai besa. Papele a ngau ke aku. Iso me alofa le laula au. E walawa le whamaka ngau whiainga le saa. Kalainga ia leaula ma pelong kas. Leo kaurimainga, e lua afe kala. E walawa i peu wha mawai. Ngā whalolo, tei. Tei mole mano. A e moe uina la ulei mai mata sawa se ia pa ia le pao sawa. Ora ngana leo kou le tomo kou futo Samoa. O usuia le fono. Ua le malo. E ia lo. Leo e fai mafonga tau moni. Vai le sosuma le misionale ma le pertua. Long le tala pa ia lea. Ia fa leo sa matou tala le fia. Pa pe leo sa tala la vea. Pa pupua matou. Ia ole. Me alomo fata wa lea. Ia ole pa mo le teuma. Ua stala ua iai ma le me alomo le matou. Au mai pese. Ia ma le kalesia. Vai mai i pe. Ia ma ua whaamalo. Ia le fia. Okay, mga kuwarele wa uba wa papai kilo de kokianga wala so. Maulele fai wala langa le mangu ngayolo. Awale so mar wala upai ala kua. Mga kulea. Ole au le ko kai ku mau pe o ko falo ai nga le fa ko kai. Le me fai nga ka le so. Ole aso o mamalu, ole aso o paia, ole aso o suan. O wale se suma le paia maua lunga. Ole paia wala o koinga lea. Sur paia o sea. Ai ke nganga le mamalu o ko fasingoki. E fasingo komu ia ia so. Ai ke nganga fa le paia maua lunga o sa maua poko poko. Pa pele o sa upa o ka vaia. O lo wala kulai. Le la waku. Ole, me alofa lea le sunga i whawhengainga i a iale, ma le wharekua i a whasuka, o mai ia, o le pūnanga a sengi, le kale sia i Bankstown, o ngau aluaku le ie, aluaku ma le whungala au, whakasi ai ma le kupe, lipa se lau kara. Whalua le leo, o le sunga ia mo whake fui maonga ma longa wharakua au nelei o ni ka. Ia whapela o sa wani mai ma le kale sia i St. George. O le pūnanga lava singi. Ngau aruaku le e wale u whikai ai longa. Le la pusa wale ma loi le langi. Aruaku ai ma le kau whumarau. Whapela o le kau kusi le a wale peu whapamai. Lipa se lau ka la. Ia whakasi mai le kua ngai po. Kai kai aku le soi fora o whainga ruanga kai au. Ia ua koe aso le kako kamabu ia le sao. Na mea. Ia i le maoka o roku le malai ka o le malai whilungia. Ia o le ngonga o lia fiafi. Ia e fia kaukala i le langi o maoka e fia, malawa e fia. Ia e pēa mawhaiaku se mā kaukala i ke musola. Pai ma foka mole mole o sunga le koinga whakongu ia si meonga le whakamau le mawakanga. Whakua kua i le akua sa mau kasi. Leo suma ele sunga le kei whonga le whakalenga i ala vea. A o le mau alunga o le gea fia. Le anga o le aula. Le kasi lea kua o le mawakanga. Ngā e lala mai ia aku se unga magisi o le mawakanga. Mawhape lea. Se mea longa whakau wā o ke aku le laura au ma le pa. A le mea lofo ma uiai le kama whakongu, le whakabaru, le mawhakanga, ma le mawalunga, le mawhakanga, i kim tau le se whakua le akua sa mau kati. Ngau se hafe kol se lau. Ia wā le aso le kaku kama, ma le whalo alo ma uia le fiafu. E mangaku o lea ua maea sa ngoanga ma whekalainga. Pa ia o au whai pese e fia o le ngei o. Wa mai a foi o ngasira bi inga man fa kai de kua. Hei o fikai kunga ia kai kai. Man pa ia o au whainga ruenga le kura musola.
Paia ia inga ngalua. Ia o aso apa pengei. E sola ai mangaku. Sola ai manangonga. Ongo le bala upa ia le akua. Ia e paia lo whakauwa. Pai mafonga ka mori o ki ngā singoki. Ia kasa lau kele ko malakai. Papele mamalu o langa ofisa. Le paia o. Pare kua le au whainga luenga. Sa whainga ki ngā mano lo manu mano. Le paia i komiki kumau. Pare kua mokau. Papea le lau le auso whaalwhani al whasingoki o nisa uelese. Ia, koa whapengei, e koe kepa e kua, ma koe manga kua, ngā ruenga le lei sa whakingoinga, a o soifua i le olanga ngei. O sunge ma, kasi lea, o ki ngā ua lea, ua lolo kau kua, i ko kongo le auso whasingoki a nisa uelese. O se ki ngā e kau sa fia, langa ngā lue, ngā ruenga le kua. O se ki ngā e loko kele, ila ngā ruenga le auso pēr whangu. O langa ngā lue, ma langa kau kua. E le, kai. O lea, ia, o lea, e le ngalo le auso pēr whangu. Pa pēr fōr ki ngā le auso, ki ngā o sinosi. O pa pēra se makaukala. Ia, e sui a whainga e ku mau whawai. O le mori aku, se lau la au ma le pāle au so whaalwhangi, e lima se lau ka la. Ia, o whaakasi ai lea ma le lako mea lofa, e awhe ka la. Ia lua se makau leo, ma liu ngai su ngema o ngalua e kowhinga o komiki ku mau kongo o ngai whasingoku. Mai le whangalo inga fo e ki ngā singoku. Ma komiki ku mau ruenga le leisa pai e miki ngā. E ki ngā e whamaongi, i ongo whinga kau komiki ku mau. E le whangalo inga, e komiki ku mau. O ngai kau whai atu. O le lau ka au ma le paa komiki ku mau kou se lau ka la. Pa kasi i manda lauka o saungia ki ngā singoki ma le komiki ku mau. Kasi le awhe ka la. Ia se mako kala wa uma. O ka muia e le kua. O e saunginga e kamai ale aura masitungema mo le aso a kai au. Manguia kei a fiatu. A uola le alopo le kua soi kua. Ole, au koe pese ngai ale aula masungema. O sikanga ue ngai sunga ia iuelu. Ia mare ngā presidente ia vea. Ole, au koe pese ngai ngā au me taku ai. Kala pai pe ia nā ro. Ole ua, au taku nā ro pa taku koe pese. Pa taku ai ngā ro. E rua ki kala. E pasi siraku le ngā ma whalalu. Ia ia siwele i maua sang kau mawhakanga. Ia o iai pere Moimoi. Nei kere lana kau mawha. Kai no mai. Ia kau aku leo lo kau mawhakanga. Whalalu. Ia, kai o leo na kaini o mawhauaku leo le mkong. O le pa ia maurunga le. Ia pio. Ia pio mai isea. Ia makon inga. Ia mai pa ia maurunga. Kako mawhakanga lias. Ia ai sei ela po aku ko ia ka to malo ai le o le o mankani so ia ban fa o te fa kai e mangaku ingo le sai fiasa i pai kala lea kala i pai ela foi fala vai pai smoky sa mo leo pok ei leo kau fio o lo fa malu per fa ma yo ko wiki yo ka ko ruma mo ka ko ka wa lo fa a fa po su kala ai na lua yo le lani ma le lani o le ka fa i ulo mo ka manu ma le siri o lo fa sa mo Walo suio al fondo, ya sale aula me le moko soya se pakia. Le kuo foi leo le malo le futa mi vivi. Sola mia iba tuku.
La gia si o sabe, o ai fili ma puku. Ye le ka ofi fu yomo. Ele o ye se kala i ko ni. A kulanga ma le fa Moimoi o le so. Wa le kaulanga wosi le kei mi so. Leo o ka ko so kuli le o felo. O pepe for senga kapa le bali ko. O la senga na. O yo Samoan mai manua se ye pa ye fa aluko. O leo o fikalai Samoa. O kou o le maka ngau fie, ma le nani leo Samoa. E pare koi, ka fōku la vai, leu. Umua, leo luena o le tiruka. E mese la umua, kusa mai. E yei le kau, o kou o le maka ngau fie. O ko a ka velo i le lagi. O nga whai fo le mai koko, ma makia kuau. E yei whio mo le kau kalaki. Ei leo le kau. Joelu. Lau suma siongi. O le ase o singa le kaulanga le tebi usola. O ai foi le osi kaulanga ma le kaulanga osi. O suma i le suma ya elia o kamasea. O suma i kaulanga so i fua se baianga e suma i vai au. O mai ainga ngalua. O mai a. E ko ele i fonga nei. Fa si foi focar nei. Kari bala au pa ia le kua. O ia nga ia foi mai Sunema me Leaula. O ia foi o makoe amia. Alo ka penga. A kai launga o sunu loko le au o tai au me aso. Loko o mafa mafanga. E ia simoki. Leo mako mai kau ni ka au ka lo fai o ko le pese. O le longa le leo ka vika ma nga pe. O ko pese ai, pese Maria tina paia. Pese le loko. E le longa se leo. Ya o sini foi lea. Ya nga leo so pa mai ti ko le vea se si ko. Le lai ku le mai. Pese nga Maria ke mi usola. Le ho ko ka penga funga la o mo mi fa ku banga. O iua le fia ma le o mi fa ngo ai ngatu. E nga me foi se le mi paia o ko ma au yai. E wa pelenga ma le vale lofa. Ua le malo, fia le fonga mai moko soa ia le aula ma Sunema. Pako mori aku le nanga wha kaitini. Pako mori aku le nanga le wha malo. Pako ke le serua, le aga ke masangi, wai asa, le asa le kuku. Ia leo wai loa i le afiafi ne. Pako whapele, a whai wa leo o se kala ainga na lua. I le maua lunga o le yaso e mese, e mafi o malo, e maau. Ma ua ki nai lo ko kanga si loki o sa mo ko. Ma ye le ka ofi. Kala lea ma ko sumai. Le mori mau te mi o sola, yo o mong ya o ko fai mong sola fai. Se ia mo mai mong sola fai. Le pa u ma le mamalu, le pa io sa wingo le aula, Sunema le afia fibi. Wow, si mai le fa sing kai lo ko kala. Ma ko mangaku lea ya ya ka mo fe ya ku ai na lua. Au vea ko inga lua. Era se mafio malo wala ko vale lofo ya Leaula Sunema. Ya, o mea ka o fat. Isa un ba. Ya, la suma yo o kai o saugiba. Ya, o la ke kusu ne o saugia. Kon se la kala. Hai, malo. Au suma sionge. A kai la uma, malo la uma, ni ya. Ora ke pusi nei, kon se la kala. Au suma yese. Ya papera kon se la kala. Ya. Mga kuele o au mai le ka mau smoke de fionga le sea. Ahora su mai ki ngao smoke o su ya le ku no ba. Ya o ke pusi ni ka mau smoke o se la kala. O fionga ma sea o no toque la su na na iglesia. A kai lo fo ya le ula musu ke. O ala lo ya ile ba ku ma ba ngao. Para ba fa la ya au. Ya wole ku ala lo fo ya Sunema le au lo su ma au ma mai. Kai
Ora ke kusi me ko se la kala. La suma marifa. O ima fa kongu. La kele lo. Kubai makala me au mo mai la zabi maracho. O sa wingo au lo musuke mo la ke kusi me ko se la kala. Tuma ya sibioma. O se la kala. Kalau suma Korea, kalau kusi ni kau serap kalah. Kalau suma dia, ya dia pale kalau suma. Malu kamu pale. Ya orang kusi ni kau serap. Malo masamu, kai dalam mabai, mau kutai dulu orang semua mengimplementasi lagu kusi ini ya, kaya mo ba pese pio sino, kalau mai oleh la kau punya kuai ngalua. Mari dia kako bepes, babe arko ka mo me piki para malo. Ele la ve fosse sin ko iki ka ko mo fama. Abal awo kwa ko mai. Ya la bepes ali mo pulu ko sea. Leo la ke aku. La ko ka mo fkanga. Iba pusa pisupo. Kala lea. Vamos cooling, vamos puso pisupo. That town, iba puso pisupo. Ngerifi, vamos puso pisupo. Ya. Oliva pulu e iva. Mau kuli e ongo. Lektau ne iva. Merisi ongo. Parmata e ongo, pisupo. Ya, la usuma le dikata au kukumbasa mai kuisalam. Olu pisupo. Ya, la colega sebe mai belpongo. Kai fayuso olu pisupo. Oke, pesa que promata. Ele o sebe. O sebe promata é uma mole o sebe é pouco. É promata é lima por su pisupo. Thanks down the over por su pisupo. Ostro, a pesa de louco fracassar, iba por su pisupo. O boca vai oco. Ostro, a pesa de fracassar, iba.
Avambole le kale si auso po inisio. Voilà. Ya. Nostro vivo. Makafa eu vou construir. Se fa buone fa come le banche o se adesso cosa più su polis. Qual figlio o uma cosa più su. Paula. Dominique eu uma cosa più su. Quando venga eu Quando venga eu vou buscar suco. Se Mary se come buscar suco. Capo town no come buscar suco. E fa casa sim. E vai buscar suco.
Inko pēne kolu pusuko. E whakasa pēngstau me kolu pusuko. E whakasa St. George. Kolu pusuko. St. George, oleu koe whapopoa, urezi rua pusuko. Ela koe whapopoa, urezi o ngā makafa, o ngā pusuko. Fiona pesqueng lauso man ko faalo e ko sola o le lafo lo banga le sa kaya ya ora o ko ki ai faalo la nai ku o ka ko ana va pena fo ko ku mau kaya o ema ya ora la waku faalo ai na lua faalo ko ma au le bale lofa ele na wal ku na lo no ku so ma tua ni aiga ya le lo le asini ma ko fe pese ai au ya le ai ma ko fa lo ai na lua Leo uma foi a que tem no solo. Leo o langa hoje é só. Se o filho é puro, o seu marido louco é marido de nada. Leo foi se vai que o malo ao aí, foi eu aí na lua, mas se ele mas não pode fazer mais. O langa sou fua, aí no marido. E bom dia para vai. Ni bangun sakau mo bodo ko la na ko ya ka malo. Ni bangun le ko. Ele kau. Ya. O uma lo ko. Sa fuyo. Ele o se la o ngole. O fa malo si au mo ka ko lo ko vai ba. Kaya o enga sama ko ka riba. O langi fia wa lo si o fongo mo ko so. Kala le la uma sa au ba. Maka kala mai le oba. Ya a ni vai ngole flafi. Ya langi no mar ko i kala le fio me le diceva per foto ko ima. Ya mes foto skin uso male. O fa fa fe ngai fia le fa kasava per foi ka ko kale sim isi.
o le launga smoki va pesa mo koko ya ai ola ni ai ola ni le mo le lo le fu fa kai wa pa marole le fa ko kanga fu yo wa o se makangi yangi mali mangi maluno ko la awa kalinga si longo le mo mai sala fai e mo ya tu le na fa te le fa ko kanga fu yo pa ko kanga ko si va ke le wa ama pa pu ma fu na e mai se foi le makua ya lo stelle va pero ka tu ma mo luma le kai au ma ya tu como le to de no le mama tu pa mi me jo ki ma ai ta ko e kakao o fiskala si mo aku le ai mo mua le si sao e o fina lu ya le pai ai ka ku si ki ma le sa mo ko ma ku ka ma ki ma ku ke fa ra ki o Leaula ka si ko na ma ku ka ku si ke kwa ka ko ma si ka goa ma sa wa ma ka ku si ya ma fa ku ka ma ka ku ko ne leo fi na maro ai yo ma ge ka na yo ma ku mo ai ma se ko de ma ko ma ku fa la la so ka ku ko ge ma na fa wa lo ke ka so fa ma lu mo dia ya so ta Doa na ba, no fica inga. Fa pule ko o ke fa ka pe ko fu. Ia fa se ko ka ka be ka so ka au ka mo ge ko su fu. Ia ma so ma ko bola. Ana ai ma fa gol. Ua fa malu fa kai. Ya kai su la pe fa lo fo mai fa ma fo ka mo bon. Su ma ka su ka na wenga ma malu. Oleh tanga dengan malu si besing. Oleh ia mele ya le ora mo por fai me bahi. Yo, na ko si go yo le o ko fa fonga. Ia o ko mai fa lo. Ia wa saka ko fa kai lo ma e o sa ko mai ia filong. Ile o na o na o na o sa na kal le o mai ka ko. Yo le a se na lo ka ko fa go. Kung ginalo niya yung lao pa yun siya. Saka kung kawa na mulmul niya siya na napapakay ko sa niya sa magpamulmul. Pagkay matungoki. Iye po. Ya. Wabay malilongpa. Wala upay nga luwing aliyama. Samu ukukuk. Kaya ilo rakaw. Kapo yak. Kapo yak. Kapsimok. Kapsimok. Yak nanti baik. Mahal pun mereka bergambar kau. Dia apa pengal. Bele makanya ngalah memperpaluan. Tuyelo. Kalau kau berjaya, mereka kau. Pasok. Agak sih pinau sa mo ba tumapon na nga tingalo isuyo. O se ko kaya ka ko ya se ko ako sa mo ba pa. Kaya ba? Okay. Yang kan kau mau warnai apa dia? Laka kau, awak ya patah. Pakai. Dewa, tata umur maku kemai, maru kuat. Ya, dewa faham dia ingat ya. Paya ya ingat kalau ya masih boleh paya. Ngai, aku dia kau. Kalau ada kau sini, dia mau patah. Dia mau dia lalu. Pakai. Ya. Pakai. O leo ko mai o leo mai de makia. Longa wingar kali lea bisa ngoke. Wak.
Wafkai kele uyo mo le lago ni yaso. Luape wafkai la fa lolo. Awe ke pole da so kaya o waka kele o ko fe singa ngalo le kua. Ele au dia se kaya o. Ya, mesamo. Fia kala de ngi ko ma wo. Fe yeso fi ngalo. Ki ma ko kala kasima ko ia. Aka po ia la fi o se. Ya, mi so fi ngalo. Kay kiri raw kan ko gane ni ko melo dia ni ko pa su ni dia na na ay mo si pun ma ko pa fa ya yo ya la ko mo ko ba la ko ko ba pa ka di se ka ko kalam pas kai vai sa moke ava ki si la fiar ko ku ko ta lo le iba manga ba lo belea alo yo pai wa iba muia lau malo pa tai pa kiri raw pai no le ma fongo ainga manguia sa nganga mas kalenga ngia sa mako kapwa kiri ia o ka pe mai le ai ia la na ka o le si lo kia ka ko fia pai ka foi e feo ia wa ia yo mai ko ino pa ko wa pe se foi lo pe na dona na due i le foi ku vai ia mo ia o le la o fiso le la o to ia o o ka sana o le ase ki ngaro ngai ku ia e tu pai tu pa ko pe ka ko pa kai pa le awa Ya, FKI. Oleh itu sekarang ni. Yang sudah oleh fakasa. Yang FKI. Awal piso laul kor. Ang bako may fa mambal. Ako kile may fa ngep. Kakubang uboy. Upapel ya. Sa mga fesya uwi. Ya, ya ko yang fa ko may law kala le pa ya ka ko wa kas. Sabang yo sa magiboya. Ya. Ya ini. Ya, papel ya. Ako kapwa. Bagay. Kapwa. Algo foi ko bagay. Yo, aku na ka foi se me fo. Ako wa fi wa ko ya. Ako fa lo lo. Ewile. Ya, alo yo foi. Kene iman. Oleh aku lah kaya mau kau kata cuma dia pakai mau pemuyang Pak Kurowa di podial kalau dia dengan faika ofia la vai fa ya io ka ko mangaku mo ka ko longa e fa la ngolango ai se fa banguyanga mai ye o fai ba au ke nei fa Moimoi ye o leo ka pai le malu lo finga venga vai anga la fio mai o fio ngai sea ko inga fa ko president also I must foi for poor mala finga venga ia la so finga lu fa mongia mai ia se fa se ka ko kala puwa ka wa inga fa kai ai ma au lias Pakai pakai langsung dari semua. Pasok bukan Fuiono. Fai lava lo fonga fai ba fonga ka bulbul. Ya ko iyo ko ai nga penga ba ko fai akulam kanga wa ka ko wongi kala o ko sa bo ko fai na. E pa ia rangi malangi ai mai se foi de la io malai fia mai se boka fia. Oleh a umbi ya ka ko wa wale ka lau bibi. Mai ya ambaka ingo o bala au inga ila u e tu. Ye ngasa ko fa ko o lo ye fu da so kaya. Ngara ka ko fa ma nu mo pa ade o la ma ye sa pa ko fa. O Ninguém achou uma fábula boa, mas a macadia. O coisa minha, a árvore ao paia de rua, ele sunga e foi lá cara de, o le fofongo o le mkanga benga, ai mas se foi ele sunga comigo mau, o le kai ele lá fuma moe isso. O loma au ele ninguém achou uma loma com macaia, mai kawa, fa kai kele we fa ngofia ninguém ia fiafi. Ayala fio mai
ko inga fa kongo ai mai se foi le ngofo a sea kongo au skali ngai ya wala wale pakpaki o le rofo malanga le ko uya o ka ko fe lo yo ngole walo man loi baka mani ya ai o ka ko o mawalunga paku o fengi yaso e ala ya kiunga mau teunga ni yaso o kua manga ro ka ko ku a lulu ka folau kau kai e longo fia le kau kai e rofa sa fa o ki la ngau inga ia sai nga ia fil wa fa dia ko ia rofa o a mesi ya e fa penga o fo ya fa penga se mai kau ni ia fia ma ko ke le ka ko sa ma ko fa kalanga fu yo mai se fo sa la ula man ngai nga ma ko mo molia ko le nga fa kai o ngole ma au man min misia o ko ma au yai ai ala o fa nga ro nga pa ia le ko ai mai se fo le fo fa mai o fa pese kai kas o el kale se o yai ko ngol ngai afia ia o fa maro fa kai o le kala nga fai le fai ba pi nga sa ai kai le fai ba pi ai wa nga sa ai kai wa o le ma fai le o penga o ka o kele nga wa ma au a o me nga sa ai la o me yang ko fa o nga o ka ulanga o sie nge ya fiafi o ka ulanga o langa ya lo fa le ko mo fa ko mo me o fa nga nga wi o ngolo ko sisila le vala o pa ya la aula ma Sunema ai mai se lava lo ko fa ya ile au fa nga nga pa ya le ko le ka ko fa kas ma ko ke kalo ina ya lo fa le ko fa ba fa nga pe le nga ka le fa nga ai mai se fo ka ulanga so fu al ka mama ki nga malo ko wainga ya mai se lo ko wainga mo fo ni eva mo le ko nga fa kai sunga ka sim ka nga renga man ka nga renga sing ya o ngol ma au fo le nge ya o le kalo ia fa ko kuinga meo fa nga nga winga o ngoro ko sila fo fa mai le nge ya mo fa moimuenga ya lo fo mai le kua o fa mai ele ko pupule kele ngai kai lo ko so fua mo ka ko wola au dia ku le aso ka yao ya o ngo ka ko sanga I fole a war ka ko fa ba baenga male sunga I foi la unga me se fole le kinga ya Sunema ya le ma kui mal bangao ni asia ya lo fole ko ma fa la ngai ya fai ka ko ka mo fa di dia mo ya pero ro leo fau suai ko ma ka wo ka le ye ya fi ge alo ko ma lo ka le e ko ma o se ma ko ka lo le la mo fo na le ge no so le se la ka la sa ke so ke ya la ya yo ko yo sa o fa ka mo le bole ko yo ka ku singo ai ano wala pa la wa ri do Ogim krenga ya bea Right, I know if I go fair. Yeah. Gai falalo. Ya, no. La madruga. Ya, mua. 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 Ya, semua komik mau. Ya, Maya. Ya, Lady in white. Go all the way to the back, to the right. On your right. On your right hand side. Victor. On your right hand side. Ya, ya salah. Oh my God, pero skala siom. Ya, ngā ki ora yo. Ule mai la sunga le sea. Ai me fongi. Ko ni ya. Ya, ule ala sunga ke kala ni fie e fa o pe. Ya.
Ya mo nei ku nga ku la sunga. Nga fa lo. Ayo sei não. Leo tātou si ui o rā Moimoi le pō, e tūlai me pālolo mai ane talani o tūmai tō ina, o tātou iso, e mai tū e vai. Pāle wai sāme talani pupu. Misalo e olo toi la sa tai au, olo toi la sa wele ni mo mua pe upo le tino, ia pātiri la le di ai o te o tātou whamitalani. Sa whiwhinga pa o ne whiafi. Ola tātou malolo, tā si ira so tai au, maua so pua le teo mai i sefu, ma whamuto mana tai, e au sinoti. Ia na tātou umala fue whai mai, tātou whai se tala whai iwi, kama wai a nalom sinema. Nā tūle lo whai ala tātou tatalo. O na tātou malolo i lea whaapitai uma, whaapitai tele, mō mea umala ma. Ia tele se di ingo le tua le kola tātou tutulai mai pese iwa. Ia tātou Moimoi le toi aso atai whamawai leola nei ia le Leaula ma Sunema. Mafutaina i mātou i nei pō, teiteina i o au whaola, tātou tōwha whamawai. O lou lawa sua whakiriso o le mawala au tuai. Mātou lunga ma ria tamā le alo ma le anama taia e whamawau, e whamawau lawa. Amen. Ia manu tēne nei pō wakai. That just why we have because where we start. Hey, cháu ơi, cái là cao mà nó bà. Con banana. Ivy, take it. Take the banana and take it. What that? 1, 2, 3, cheese. My